ព្រះពរញោមព្រះពរញោមប្រសរីគ្រប់គ្នាដែលចូលរួមមើលនមស្ការលោកចាស់គ្រូផងផងដែលកំពុងចូលរួមមើលដែរញោមញោមបើជាអ្នកចូលមើលមុនគេជួយខមមិនប្រាប់តិចលោកចាស់មេក្រាដាក់សុលេងបានល្អអត់ទៀតញោមញោមដែលចូលមើលមុនគេញោមជួយប្រាប់តិចដាក់សុលេងបានទេថ្ងៃនេះអាត្មាមានប្រធានបទដែលនិយាយពីរឿងប្រយោជន៍ពុសលបុណ្យ តាមទ្រឹស្ដីនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហើយនឹងបុណ្យដែលនៅក្នុងការនិយមរបស់ខ្មែរការសម្គាល់របស់ខ្មែរតើវាខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចញោមបិជ័យដាក់សិលេងបានល្អទេញោមជួយគឺមិនប្រាប់តិចញោមតាមពិតទៅរឿងអស់ហ្នឹងបើសិនបើយើងជាពុទ្ធសាសនិកពេញទីមិនគណាសូមប្រាប់ពាក្យថាពុទ្ធសាសនិកពេញទីវាគួរតែយល់អំពីរឿងហ្នឹងតាំង ពីពុទ្ធសាសនានឹងវាចូលក្នុងស្រុកយើងម្ល៉េះតែដោយសារយើងវាអត់ដិតដល់ណាពុទ្ធសាសនិកតែឈ្មោះមិនសូវខ្វល់ការរៀននេះធ្ងន់ទៅក្នុងរឿងទំនៀមទម្លាប់វិញដល់ពេលអញ្ចឹងមកដល់ពេលហ្នឹងហើយនៅតែនិយាយពីរឿងបន់បាតនឹងចែកគ្នាមិនដាច់ផងបើគិតអំពីពុទ្ធសាសនាចូលមកក្នុងស្រុកយើងមិនមែនដល់20ឆ្នាំទេចូលជាសតវត្សរ៍ទៅហើយប៉ុន្តែយើងនៅតែរឿងបាបបន់បាបបន់នៅតែចែកមិនដាច់ អរគុណច្រើនខ្ញុំដែលជួយខមមិនប្រាប់ដំបូងដៃមុននឹងនិយាយរឿងនេះស្ដាប់ណាខ្ញុំនិយាយខាងដើមទីសិនដើម្បីកំដរឲ្យអ្នកផ្សេងចូលស្ដាប់បានច្រើនតិចតន់ចូលប្រធានបទទេស្មានជ័យអំពីកម្ពីនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាបាទខ្ញុំមកស្ដាប់តិចដំណើរដើមតោងដំណើរដើមតោងដែលនាំឲ្យមានកម្ពីដីកាក្នុងពុទ្ធសាសនានិយាយត្រួសត្រួសងាយងាយថានៅក្នុងសម័យដែលព្រះសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹង ការសម្ដែងធម្មទេសនាវាអាស្រ័យទៅលើការមានពុទ្ធដីការឬថាការនិយាយផ្ទាល់មាត់តែម្ដងរបស់ព្រះអង្គអញ្ចឹងបើព្រះអង្គទៅកន្លែងណាព្រះអង្គពន្យល់អញ្ចឹងខ្ញុំអត់មានសិទ្ធិសភើស្អីទេអត់មានជាសិទ្ធិអត់មានជាខ្សែអាចអត់មានជាសលេងស្អីដែលវាត្រៀមទុកអីអញ្ចឹងអត់មានទេខ្ញុំអ្នកនៅក្នុងសម័យនោះពេលណាដែលគេបានស្ដាប់ធម្មទេសនាគឺគេស្ដាប់ពីផ្ទាល់មាត់របស់ព្រះ ដំបូងដៃគឺអញ្ចឹងប្រហែលជាម្ភៃឆ្នាំដំបូងព្រះសម្ពុទ្ធមិនបដ້ອຍឲ្យភិក្ខុសេងសេងពលធម៌ទេខ្ញុំតិចតួចណាស់ម្ភៃឆ្នាំដំបូងណាបន្ទាប់ពីការត្រាស់ដឹងរបស់ព្រះអង្គគឺព្រះអង្គមិនសូវប្រគល់ភារកាពលធម្មទេសនានឹងឲ្យដល់ភិក្ខុទេដោយសារអីដោយសារថ្មីថ្មោងព្រះអង្គយល់ថាភិក្ខុមិនទាន់បានទទួលធម្មទេសនារបស់ព្រះអង្គបានសព្វគ្រប់ មួយយ៉ាងអ្នកដែលចេះអ្នកដែលចាស់ខ្លាអ្នកដែលរឹងមាំនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាពុំតាន់សម្បូរដល់ពេលអញ្ចឹងភាគច្រើនព្រះអង្គនិមន្តទៅសម្ដែងធម្មទេសនាផ្ទាល់មាត់ធម្មទេសនាផ្ទាល់មាត់ដោយអាត្មាកំពុងនិយាយហ្នឹងគេហៅថាមុខពាថៈមុខពាថៈភាសាបាលីមុខពាថៈហ្នឹងមានន័យថាការនិយាយផ្ទាល់មាត់រហូតដល់យើងកំចៃពាក្យហ្នឹងយកមកប្រើក្នុងពាក្យថាពាថៈកថាដែរឬទេ ហើយយើងមានសន្តរកថាសង្វេចនីយកថាអនុមោទនាអនុមោទនីយកថានៅក្នុងនោះមានពាក្យមួយថាថាបាថកថាបាថកថាឬមុខកថាហ្នឹងមានន័យថាការនិយាយផ្ទាល់មាត់ដូចខ្ញុំឡើងថ្លែងការអញ្ចឹងមើលលោកដែល លោកនេះលោកនោះអញ្ជើញឡើងថ្លែងនៅបាថកថាតិចមើលគឺគេទៅនិយាយបើតាមពិតទៅបើញោមយកសភើបើញោមយកសភើស្អីទៅអានតាមហ្នឹងណាមិនមែនជាបាថកថាទេឲ្យត្រូវបាថកថាហ្នឹងមិនន័យថាយើងបើកម្មវិធីមួយយើងនិយាយមុនគេយើងនិយាយតលមាត់ចេញពីក្នុងទៅណាបើតែយើងឡើងទៅអានស្អីគេមិនហៅបាថកថាទេព្រោះបាថកថាហ្នឹងវាជាភាសាដែលគេសំដៅទៅដល់ការនិយាយតលមាត់ព្រះសម្ពុទ្ធ ពេលដែលព្រះអង្គត្រាស់ដឹងសារតែ៥ឆ្នាំនឹងជាបាថកថាទោះបីថាភិក្ខុផ្សេងៗយកមេរៀនរបស់ព្រះអង្គទៅនិយាយតាមក្រោយក៏ដោយក៏ឲ្យឈ្មោះថាបាថកថាដែរព្រោះគេនិយាយតលមាត់អញ្ចឹងអត់មានទេខ្ញុំអត់មានកម្ពីទេបើគេសួរថានៅក្នុងពុទ្ធសាសនាមានកម្ពីទេមានកម្ពីពុទ្ធដីកាទេអត់មានទេដំបូងហ្នឹងនិយាយគ្រួសារថាសម័យព្រះគង់នៅអត់មានទេបើមានតែការចារជាសំណេរបន្តិចបន្តួចរបៀបដូចសាររបស់ពរិជ្ជាអញ្ចឹងណា
về đại bồ đề chia nơi non đai môi bàn tự tu phật tử sát na chia sát na bỏ rọt hỡi chọn ai bồ đề chia đại luôn ai scroll chỉ bật phe chia sầm lạnh nữa bàn tự tu đằng lư phật tử sát na phóng quát của bàn trà phật tử xế nữa phật phật năng giang mây phật thoa giang mây tam đại nhau màn chuột mà nói phật thoa năng đại khâm tới miền đại tham mây phật tử xế giang đai miền đai kể tử xế nó tiếng miền tiếng ấy bảo kê nữa thay nhau tại ai bồ đề chia đai xế xế làm bài bàn đằng lư còn tại tha ao thì chia phật đề ca mê liên bảy năm cùng pi tại mà đón đón miền tây này nhung ở miền này chẳng có năng tập ông đại còn đợt về dây nhung bàn đằng la tư tầm nào đam tơ này cùng pi nè đợt về cày một tiết cày một tiết nó miền này tham mấy miền này tha cày ông bảy được biên về để ông bảy được biên hay pleem pleem năng về miền tây và đa miền prum về miền manu mani miền bờ địa chia miền tây cả ở đây những cái sau thằng rây khắng nè của thời chôn đằng lái sau thằng rên dùng bọc luôn bọc pran đôi thì dùng bọc mai bọc ở giống này à lò lái này chấm này phụ bị ở đây dạng một con lục mình thì dùng bọc pran đi tê đạp ra họ nên nó còn sống về tại miền bị khổ lại nắng miền bị khổ mùi nó lục nắng xong chất to nó phải vui hỏi mà nó chỉ lục chỗ bộ rồi lục đấy lục thả bà phục vụ bệnh nó biến hay phụ dương cua ta o bên đây lục dây chứ à pk có bông thì dũng lúc tháng miền ấy thì dũng mà bộ sào cua tao o bên đấy cả bộ phốt xăm nạ cô đom đâu như bị hàm tịch hàm nên tịch hàm một tòa lâu và bán luôn tịch hàm thì tham chợ được bán này mà đó lấy bên nó biến về thu ạ trong thời của bàn chẳng cái tay dần chẳng mình đó về nhắc bị khổ bài cái bài năng đầy lục má lục đạp thằng đây lục hơi lục lục tháo còn là sát sát và đây nó biến tờm toàn bàn bồ chìa sọp không biết miền em mình gặp được rõ ràng bà này chẳng bao giờ mình chọn con rồng phụ đề ca bỏ bè tục ao chỉ cừu ti phê và tọp bị bè thế mình là liều hết chứ còn bỏ bè nó biến hay liều rái bơm chọn con rồng chẳng những lúc chọn chặt tục ha về để bỏ bè nó biến tới bụi dương đứng về để bồ chia sọp và phụ thay bụi dương đứng chọn con rồng cả thà sang kia dần nghĩa nè chọn con rồng thoa vì này nó tục đó về chọn con rồng nó ta thì do bị nào màu cứ thì do bị khâu đại biên ca chế chăm vì khổ đến mình kia chạy chăm, mình bị khổ thơm ra, nó cứ bè đó lại bày thị liên bà đệ xam về tía. Chỉ chùm nứt, đầy xa đam rộng bộ phụt bầy rụp, thì mỗi bè non. Bè non nữa nè. Đại thà bị khổ đại chọc tàm bộ phụt, mình tờ nà xó nè, bọn tờ nà tờ nông đáy nữa. Nó ngon tờ. Rồi về mùi tiết bị khổ bè ô bà lấy. Ô bà lấy nó cứ chia khổ bùi bị khổ, đại bọn tờ xa an an, cả bọn cung nữ nè. Rập rồng, khang phần này bên đây. Đập về bà đàn nón thang có sâu à bị thòm bộ đồ chỉ bà đàn nón bà đàn nón đập về bà đàn hà cả sắp bạ chia chặt tùm thì đẹp bà đàn đẹp tròn xạ xu ở chảo cả sang kia dần đến nó miền đây tham bạch tử miền đây tham ca phẩm mâu bộ đề ca là miền màu trang phẩm màn nắng do của phẩm mâu châu kia trên chỉ vẽ trên chỉ clear miền bay chạy trên chỉ cầm pi chmu a bạn chạy chia làm đạp sờ sao mà thị bà nhà chắc nó miền miền nơi miền bờ sông miền bị thòm vẫn được không sao máy nó ca sang kia trên địa miền ca cha thiệt luôn đồ làm ăn tham mà đồ sao máy nó miền ca chăm chả kìm bàn cha thì cái còn nhiều mà sâu đạp bay ở mà hà chôn nó bàn từ tour score thà bị khổ song thằng lái nó bàn dốc phụ đề ca bỏ bớt chỉ kêu to từ mình mền tháp ông phải nó biến được cho thì chẳng hết tại đợt cái cày mà tiếp sang kia trên địa lực bị bấy và thế là tăng lái lục cha na khởi tham một lúc to tới nó việc sao ca chạm nhưng mười phụ dương sọc ngày mừng toàn là sẽ đạp dây dụng nó phật bà này đó về giống bờ từ riêng bộ đi cạp toàn món dùng chạm đấy rồi làm tập thầm đá ca chạm vì mình upa ca đã ca vô rồi nhung bao nhiêu mình toàn vô hơi nó của chạm thế này chạm bị kề dây á vì thầy dương sẽ đạp người nó sẽ đạp toàn hót vô là dây bị ấy vẫn là chạm đấy chạm thì kề dây ấy vẫn là toàn vô đó về dương dầu từ về cha ra na cày thì an vô dân khởi thác ca chạm nó vì mình upa ca đã đọc ca dù đèo thòn từ mày nóng lúc cái cha na tham ăn uống tới sói nó mà từ riêng bộ đề ca từ tam ca toàn mọi đường từ bộ dân tâm nuôi tê dân lúc chạp đám từ xe nhưng rồi đấy cái hai thà chạp đám bằng cả nơi cầm pí á hai cầm pí nó cứ cầm pí đấy từ xe cầm pí bộ đề ca thì muôn màu này mình mền ca từ xe tam từ nước khơi từ trên từ chỗ đôi nhẹ là tha tê mình mấy cái miền sao vẫn đa cái miền pho tang một cái vật vật cọt á dương sập xa bị bộ bọt mày dương dương ăn dương sầm ăn từ lứa xây la cha đất mình chắc này bộ prè
chỉnh mộc nam phẩm man sắc ra phẩm man phật sắc ra phẩm man thứ sắc ra phẩm man môn thứ sắc ra dục tì mùi cái hào dục ấy dục tì pi cái hào dục ấy đồ đại cái hào dục thọ và tọa một tiết cái hào dục sầm rất ấy rằng mà dừng an phò tàng này dừng an phò tàng lúc nông phật đã sa ná con chắc đấy mình bé chân nó khơi được sền này bây giờ trong sao chiều trong tam đan cái này nó nhôm sắc xa bàn ta và vọt ta xa bao kia ghi đông coi tục ta cao và vọt nông phật đã sa bởi thế phùng miên mình có bọn năng tràn những cái đời xa sọc nông miên sẽ thay được hiệp vì phùng sơ miên rương miên rái ở dưới miên thằng kriêm trong băng răng chô đó vì rơ rô mô lê trong chân đoàn đoàn đó với dân vị vị niên và là bởi thế phùng miên bởi tụi bây miên thằng kriêm đó bằng tay làm nâng tay khăn ông cái miên đó với dân bởi bọn thật xa nơi khăn ông bởi thế phùng miên tại tàu nông phần này bởi thật xa nông miên tư tương ọc chà ngày na ô bởi thọm đòi bởi chìa na nhớ cái ngày khai na mẹ chô rô miên bởi màn mẹ nà đăng lư khá một trời đi chơi ca na kha đã về sang khi dân nia lực tìm muối này dễ dọa mò về miền tràn tòng về miền rừng rào mà đón sang khi dân nia mà đón về miền rừng rào mà đón sang khi dân nia mà đón về miền tràn tòng lời con ông ca sang khi dân nia lực tìm muối khai chặt sang khi dân nia nữa miền tụ bọc mai dân tới đây cả nạn song mai dân nữa trời bàn phải chia đặt dữ nữa phải chun tới đây thời ca tới nước miền mình trời tới phong tiền có hoa tiền lô đầm nàng ở bên mày châu rùa mà cả nông viên miền tràn bờ tây mình cào đọt bờ tây để bàn châu rùa mình men chết tạt xe tam tên đất khơi nè này nhung vì chỉ cạch ca phơi ca bỏ rọt á chân của châu rùa Việt Nam của châu rùa Japan của châu rùa mày Lăng Ca Lào Thái Ấn Địa Nepal vụ lộ hàng lấy của miền châu rùa đấy số bảy đã có đây của miền châu rùa đấy còn sang kia dân đi hái nó kia vô cùng quy nó sai từ căn bệnh sen sen từ khăn ông bệnh sai phong từ tam là dạ sẽ lập sự hơi phong để cho bọn nhá chú ý bỏ cùng sai phong chú ý là sao bệnh sai này sang kia dân đi nó tục phong bộ tên viên tân ưu thì còn bài chuyện phụ dưỡng nè khá mình vô làm phim này dù mà nơi này ca sang kia dân đi thế có chạy ta tha vô tha vô ta à riêng to mọt nế nó à lưu kia tha làm sao thì chất làm sao thì chất sát đáp rồi chất ăn được hơi thế mà đang chỉ mua hại thế thì sẽ đặt tiền dây dẫn tới chơi thật cắt dầu tới cái ao này dù mà đi thật sang kia dần đến đang na kia xe là à bên dây dẫn chơi bán đang na kia xe là đang thương mại đang na kia xe là bởi anh than chẳng phần bên là xe nè là na kia được bên trên bị trâu đã bay vì sao cái này nó lại lô tháng dương mạch đang thằng kia bên trên bị trâu dương thì dầu mỏ cái này nó để dương ăn tháng cái này nên kia bị trâu nhá cái này đi bị trâu là dương lượng vì ta đang máu hay dùng bên dây tụt một nè cái bị chênh mấy cái bị trâu mạch cái mọi con là thả thắng cái bị chênh bị trâu thì đang còn là bao bị phần đang bị ót thầm nục chân đang ca lên sâu đấy áo với bộ đồ sạc nà có lò màu dù hỏi đang là na cái thật xe là còn là bàn thầm an lơ bị đang ót dơ chỉ ca thì cũng bị nè đó bị nó chấn ót mà còn là dây này dùng ở đây nhưng mà ta đào thả vì chỉ ca bấm phô lại mà xa tiết cả sang kia như lực cày cày vì chỉ cao bằng phẩm phần lao của sa tiết âm phí ở quấy đáy phụ bệ đạt hoàn âm phí muốn nơi khôn sang kia như lực tìm mũi lục bàn vừa hỏi chẳng nghe nhung đại ông na châu ruộng khang mặt trời na châu ruộng khang bờ tây phù mía ca nóng để dụ đòn trời bên niệm u nụ ấy bên niệm này còn này còn số u nụ nó đòn trên này dụ đòn trời còn mai giống của ban châu ruộng đấy và song cái đấy chuồn nạt và song mai giống nó tới cái cục ở đấy nhung mưa nơi khôn nè cái hàng cả Campuchia sô giá nữa thực hư nó mới tới miền này có vật ta sạc mày thì ta xây tụng nó vì chỉ riêng tâm cái lon tới bộ man mà đòn mà đâu chín năm đồng phong à học tập chín năm đi thì nhưng về chỉ bộ vật ta sạc đại sạc đại mình bền cộng bằng ấy là na tì anh đang cái hàng ta cộng bộ vật này bộ phút này này cầm pi bộ đề ca thôi tham ăn dây dây nhưng mà ta làm tiệt bộ đề ca bao bộ phút đấy bộ đề ca bảo ông sốt sốt này bị khổ còn là dục còn là chầm lòng chênh màu ở nhà xây bản đằng đấy lúc ao chúng ta bị đọt nên dây sụt sạp đó về ca phần dù bỏ bèo rồi hòn và thái mới nó phụ lục khơi nhà cái lành khác về bạn dù nó thầm rạp mà đủ dương phụ lục người còn bạn dù lấy bàn tay phụ dương của bạn dù là phụ lục thôi là bay phụ dương tìm bay là bay phụ lục cái phụ lục phụ học cái thôi hai bèo hòn nữa đó về dân lục châu luôn phần dù bèo hòn lúc nữa tạo lục sầm an ấy bàn lục hiền phần dù sầm an than lốp khi bà thón lốp trên đẹp ra đắng lời mùi đầy lục đào được luôn anh cho lục vô làm cả mình về đẹp về dập tại dương ta dưới quyền bàn bò tới bàn trong tập kết mình sạc xa sạc đạp
cha na cất ai qua trời vừa ọt tại phụ lúc thì ra đó lúc vô bản của vị say nó bị say vào lúc rồi về dân ca bình vô được bỏ ra hòn nó lúc áo chmô thả thả cả thả ca bình vô được bỏ xa định một ca bình vô được bỏ một cái liên ca được luôn nó đúng nè chuyện thị bài thả phụ địch ca ta nên dây như thế thì sẽ làm hai cái chai này đại chỉ ra hòn đây sẽ làm bỏ phụ nó lúc vô thả đây phong dây giống biên đây chứ hẹn luôn ai mình vô chấn ca bình vô được bỏ ra thế đó để chỉ ra hòn cái áo chmô thả thả cả thả ai cả thị bài rồi bỏ bộ phút bỏ tốt bảo mua thả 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 này nó dạp toàn đấy thả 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 nó mình mê là vay xe chứ cứ bị khổ đại chế bà ra nó chui bình dương bằng thái hay nâng nâng bộ phút bỏ luôn ai toa nó bỏ bình dương bằng thái vì ở đây để bỏ thọp dây mà hỏi nó cái hai thả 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 bà chỉ bộ đề ca xuất cái áo mua thả bệnh đọc toán đấy chứ đọc về ca bình dương rồi bỏ xa vẹn cứ bà ra mình mê nẹ đợt tầy đấy áo chmua tha thả cả thả ca phần dương bao bọc bút bật thai em tiết đối thập ông tập từ cái lại mùi giống ông lưu kinh tân đăng bao phần dương bật thai em tiết biểu vậy để ông tập dẫn cái hà thả thả này à thả cả thả nó cứ áp tha thị bài và như sắp á à thả cả thả mình đây thả áp tha thị bài thì cái đầy cùng riêng thì cái đầy à nên cái hai thả cầm phí nó bút đặt thả phía tỷ phí này tỷ phí đọc về mùi này tiết cua tục chất bàn khác mình cua tục chất bàn khác cái áo chmua tha đầy cả đầy cá nó cứ chia vậy tới đầy cá nó còn tại chỉ cá phần dưới bao bị khâu phần tai mình bên chia para thoát này của thả bàn trong đại chỉ nẹt chết đằng đôi thập phụ tế phùng mìa chẳng á nẹt trâu trông phần tai bị đọt đầy luộc sập xa phải bạn định bạt luôn ấy đúng không mà đang chỉ luộc mình có bật ná thế phần tai đại kỳ chúng co thằng nẹt prai trong phần đặt ná nó ấy cầm pô mùi mùi bao phần tế nó pô luộc mà phần dưới bật thay một cái lô vì bạn dưới phần dưới không bị đọt nó phong phần dưới là thả cả thả bật thay để phong chui phần ri thay tiết đấy à bài nó cái ao chúng thả đầy cá vì miền mà cồng thì về tiệt còn tại đây cá nó bộ tụi bay tham to cái đói đẹp xinh xinh cái đói còn là dùng một mưa om om đi mà bị chà nà và thay đi còn tại mình hiên dâu thì phải cá thì để xa phụ lốt mình cuội tục chất đôi bị đó hay là thả cả thả lòi nhưng tuần này nó phía thị bày mấy tên nhóm trang lớn trang từ một tham ta nhục đặt lên bàn cho bác thấy cứ mới cứ trang này tại cái lạnh sẽ bị ngực nó bị mục hàm cái lạnh nó phơi bị sờ miền mục mà đang giằng mấy cái nông vật tục tham ăn à cái lạnh nào thì ngực ngực nó mục hàm cho nạp bộ màu cái lạnh phơi chứ nó sờ miền mục thì mấy cái chăng từ mục tham ăn mình vô mạch bơm mục tham ăn bầm cua chỉ đặt thala đặt thề cho bạn tham ăn thì gì vô mà sắp dây nhôm thả bầm pin nó không có đặt thala nó bảo cái lô nhôm trọng đắng này thả về miền bay về miền bay bay chậm này xong đây bảo bảo bột tốt ra thả bị đọc đọc về ca phần dưới bảo bảo bột bật thay vì vậy để bảo ông thật lọc như vậy hay là ca phần dưới bảo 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 xa để bột bảo mô cả liên bảo cả chai dân này bảo thay em tự lưu nâng tiết cái áo chung mô thả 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 mà phía tì phì đó là bảo nạ chế đăng đầy dương không có thả nạ chế đăng đôi vì khẩu xong trâu trông của bảo trai bị đọc của bảo lấy dân tới miền mùi miền phì cái chăm bảo tế phụ lục tự chui phần dưới bảo thay mà cái hai thả đầy ca bản thả đầy ca nâng ôm ai dọc chia tầm nục chất bán này nẹ sắc xa kia mình hiện dọc chia ấm nàng nàng bên tì bán này thì còn là ôm ôm mình vô lấy lạp mũ bạp thế còn nhỉ cái phong bằng dây của thiên đã bọt nó ngay nhồm nhồm nào vậy thì chết chăm chăm sao đặc mà anh dây trụ nhồm bạn đang khẳng đào âm tích tao bây tớ chỉ làm xa này ca sang kia dân đi mình mày thả cho non phụ dương tỏ dương trụt mơ cái lại đi đừng cá đấy hồ sa mai cá đó hạt cháo đó cái lại đi đưa mình tập nấu ba đây hai bế chứ tỏ dương tập xe xả thay mấy mình men giang về cô lại thả nhưng cái thả rồi tôi bị mọt đi đấy nhá ok thả rồi bị mọt đi đấy nhá tăng kia giờ này mình men ban đây giang tê cái biên kho tang cái ba lo cái lon tơ tầm hai sáu tháng năm ta sáu chín ban ta ai cái xa ai miền sập cái lục nòng web sai của miền là na châu rùm khla chỉ phơi cá bò rót thế này cái cá bò rót mình cái cá bò từ lúc cái cá bò ruột cái cá bò bớt tên đầm nàng bạch bạch mùi mùi châu rốn mình lên sau vậy nữa bồ tát sát sanh chi sát sanh bò bị phục lốp còn thà vì mình từ lùm từ li đôi sát sanh thêm mình chỉ ăn được khơi từ xe nữa vì ta ô ai cả sai mình sọc cục ta mình chỉ ăn được khơi nhát to anh ai khi ta xe cứ dơ mình đăng nè para lên chẳng bàn chơi liền nữa đằng anh ai khi ta xe phong vậy vì chành khô anh đi đặc biệt khô ai núng đằng dầu bị một bên nào mà cận thỏa mà đa vì mình sọc sọc dương cận máu mà bị toa miền sợi mà bị cạp bằng dương dầu mà cận mày đấy
dừng đạp tận đây là na dừng khơi xây na bị cào con mưa sao là cào xây gì à cào nó bị cua miên tầm nục chặt chiên gặp vi bị tai bị đỏ đúng không bao nhiêu gì vì cầm đất tu sanh tu tới dừng mà tha thế dừng vô bị thằng này khla vô bị thằng nó khla và nó bên này dừng như gì vì mê đến bỏ bẹp với toa giờ nó chụp cô giờ mà bị chà na đó kia ta mình sâu giờ sâu giờ nè dùng khla tham gia quạt đáp có thắng cũng chăm ta cầm pì chăm ta cầm pì lắm mấy cái dễ kích ta bởi này ai kích thao với khó này vậy mà nhôm nào đây cho năm dây thắng chạm cùng pi cả lại đừng trơ tê mình vô thế chơi tay này dễ rồi mất á à, thà má mình chọn top tê tam của mình tam xong đây xây nâng à là việc tự xe mà nó bị giỏi tê nhôm ai nạp thà má vậy tụi một nền nhôm nào đây cho năm dây chẳng hạn cho năm một tục một bạn đào nhôm được không mình thay nhôm nào đây mà bị khai nào đây nhôm nào đây khơi thà má vậy mình trơ tê côn mình cài cả lại nâng tê vậy mình trơ á của thà má bị vô thà trơ chẳng nhôm ai nạp thà má vậy bài lòng sau thì các bạn đi cầu pí nữa, ao tập miên sự chi vừa thò nòng cài giấy, ao tập miên, ao tập tự đào nơi cài nơi giấy nâng dương dây chỉ quân địch cá nữa, dương dọc quân địch cá chỉ mua lực than, mà thấy buồn mau nhôm, nhôm nặt mau mà các bạn đã tham ở đây mình buồn đi, to là các bạn, tam địa cá lại các bạn này, cùng làm việc ai chân nô tha bị cào dân hơi bạt đó nè, mình nhôm tha mà khó nữa, của nhôm là còn giàu từ dây và thạch khó. Nhôm nó không TikTok con trong này vô video à mà à xong lấy anh không Telegram mà tin vô tên dây sẽ đập xong đây anh dây mình toàn không nhôm anh hiên bơ bơ trong dây giống là mà mình bên tục chưa thật trời tục ấy còn đã trong dây ở về bàn về như năng tách giống á những ai chuột kia bàn đấy nhôm na cái đây bận tăng quan không độ muối mà na cái đây na cái đây đầm na cái đây na đây màu bên na cái đây giờ mình dây kia tôi một tịch là việc xong xáo nữa ở mà hà chôn cái bàn đằng phong này luôn cái chui kết còn bao giờ dương pin nữa này mà cho chết ở vị thi nâng chứ à cho chết ở vị thi làm được tiền lứa ở trên đó ở vị thi bị cào vậy mình nhôm này hiên bị chấm ai xin à ba nó tam chạp chạp mà nặng nè thà má này gì tập lập mà quỳnh chạy nhung ở nhóm vô đằng thay từ lứa bị tha sang kia dần nia sang kia dần nia miền này tha cá ca phẩm mâu vì ở quay đây và phạm phụt bàn thẩm đài nâng dơ màu khơi chỉ sạc sạc đà mà đồng tiền nâng sẵn kia dân đi lực tì mùi đọc bê sẵn kia dân đi tì bì tì bây tì buôn tì pram tì phẩm mũi cứ chỉ ca dơ ở chá nâng ạ màu bà ca mà đồng tiền bùm miền là nào hiền lục mọt thử ấy tế bà nhôm nà cả toàn là chùa nát nhôm ai cho xua lục bàn từ xua bà ông ca đây bà ông từ châu rùm sẵn kia dân đi chỉ mục thì mọn kín bà ông tới xe x2 mà này ở miền thế đi không video của miền này nhung trong miền trong mưa video đây chào mừng ngày nào mọi mặt đầu này nhung mưa ta cả sang kia giờ này bọc kê bục kê thưa ấy đã chôn nát nhớ này bộ tôi bây giờ từng qua thằng đại chết đăng xây na không có tiếc mà ai có đói cho về lâu từ sang kia giờ này miền thiên từ thay em thôi na ở miền này rón từ ta xấu từ ta xấu đào bay đây miền thành sạch sạch men dương che tháng sang kia giờ này đăng nana khi từ xe bên trên bên chỗ này à vô lên chẳng phải chỉ đơn mình vô bộ đề cá này thì mua được than đi ở từ kia gì bị bút đất cá tăng là chào kia chẳng một pì sâu các bạn vô lấy tê bậc các bạn anh vô lấy hiện bị cho một tuần này phụ nữ các bạn vô lấy ở bàn tham các bạn đó là na để các bạn và cài vô lấy kia mình vô ăn cầm pì là tê đúng không tham mình cho chất to tam không muốn có việc mạnh sai tam tầm đề từ c từ c máu nó dưỡng ai chụp một niên dây ban tác nó niên gì không ai bạn micro mùi mình nè lòng tê lòng mơ màn máu của bạn này nó không đường bút đất cá nữa tiết mà dây lại nâng chị nâng ở đây này ca sang kia dần đi à đập về cùng pi bọc phụt ở xa nâng bãi chạy trên chị bay phía nhộn mà đạp dạng thạm xong đây bọc phụt phát cái hai thằng bay đó đập về ca phần vô rồi bọc phải xa đấy bọn chị đá nó lại chui ở thịt bãi nữa rồi thò mà đá được nó sao mày cái miền rừng rai bị khổ lá châu rồi đá bọc phụt rồi đá bọc tuôn đập về lô đá bọc tuôn lô từ xua và xa đấy bọn lô từ xua ra cái chai vậy nè đại chị phải ra hòn miền miền thanh nặng cứ thành giống chứ đại phật dùng chỉ cá nữa được phật sa đại bọn nó còn tăng niềm thà chi kẹt sinh na bọn đây đại sẽ làm ấy chứ đó về từ xưa lúc tháng phật phật nó nói mình cùng mình ao bọn mình chơi tới đó về bọn đây nhau mình chuột lộn chả nhắn luôn của mình chơi tới chắc không ca mình chơi được bao phụ lố nó gạo thì mua thà thà cả thà rồi ca mình chơi bao phật phật toàn ca mình chơi được bao phật phật toàn từ lửa bay để bọn thợ sầm đầy mà đòn hỏi nữa à nó cái hai tha thả cả thả tiệt đòn pel ca phần dù robot cầm tay chỉ nhẹ prai bị khổ phụ mía là bị khổ lang kha là bị khổ tiệt đôi chung
bộ tục khô xả cha rồi đôi cô ấy na ấy na bà thê rãn đi bà thê rãn luôn mình bên bộ tục khô xả cha mà cho lòng bọn bà thê rãn chả là chung lúc chả này đại lô cơ này chui bình dô thay em thay em gạo chung thạo đây ca còn tay kia mình hiên dâu chị phá lời ca thì bà tụ bày thamà từng mưa cái đòi cả nà mùi mùi không rãn này bởi dô mà cơ với nhau cơ bị chương đó thamà đó là ba này phẩm phí đại chị đầy cá nó còn bầu bờ bờ cần là riệp bị bạt chương hay thamà chớ nữa mà mày học chương nó cứ đo các ba là mồm nụ là nụ là chưa các ba này bị tràn còn này còn mưa làm bay om om thì mình bán hiền dầu chỉ cá thế để xa với trầm tai chia cá phần dưới bao lụ chẳng hạn này không tại thập đạo bà thả cả tha hay năng bộ đề cá miên tầm lục chặt để xa bộ lụ khi bà thòn lục quả trời luôn lúc đứng ấy luôn dành trời mình chẳng này chẳng ở dưới phong ở đằng phong thá sang kia dành đi miên này chẳng thì miên phía ba lọ bảo kê mên thư tam tên đặc khơi gì hay nửa cầm phí nông phút đặc thân á nâng mê xe tập xe áo tạp bán để vì miền phí bảo viện chẳng vì miền đạp bảo viện chẳng và sẵn bà dương chỉ chạy khí nê phí rương tu sân ạ tu tớ à dương dâu phí để chị dương khá dương dâu phí phân này dương khá dương dâu phí ca sạch kê khá dương dâu phí ca cất bảo dương khá vì này phí nông mọc bầu bà châu khí nê còn tại bà sân này dương đạp và thiên là bọt hai dương như dương phí phút đích cá tòa tử dâu mê rên bọc bà dị cô ốm dây thả mạch hai trăm dương dây khí nê dương lược sẵn tao bọn bàn dây đi tao miến này rồi khơi dần ốp ọ và bột bàn than chứ nè tỏ lâu vụ dương chặt đào nghiệp cực ta thả mạch với nhận áo viên chẳng là công à là việc thả kinh dây bị bột đề ca sẽ đám cực bí này cực bí này luôn ai việc chơi mơ lúc chơi của chơi mà giang tôi có mẹ nghi sạp không khăn mẹ nghi ở đời xa bị ấy đời xa bị thả cầm bí đang nà nà ta dê vào nó không sai mơ thì chị chẳng sai mơ thì ba mình chưa đó nhóm mình chạy tới cháu đây ba mình chưa hai lá chuộc nè nè đây cho nằm dây nhói chuộc na các bạn này mà xa cùng cho định ở thật hơn giống nhôm cho nam mô tục ở thật hơn dây giống nó thật chụp lưu ở tình dây hiện tại em dây nó tí lưu cùng tọc nên tăng của mình đại sạch đi tạm cha tam ấy tam to mình đại sạch lâu à thầm anh này gì và năng cho lời chỗ bật thiện ở bọn này nhóm chỗ bật thiện ở bọn nhóm ai đang xu xâm nua bàn rồi rồi tới thầm á trong lưu ẩm phí vị thạc và giáo ích vị thác bốn vị thác của sáu hay nước bốn nó không cao có bọc mày gì ở nhưng mà sạp thì đang bây giờ nhôm ăn vô vị thác phải giáo chứ nè mà xong lơ chỉ ô tà hoa môn dần lơ chỉ rường ra ở nhôm sơ máy dần nhôm sơ máy tạm ụ thọ bọc má nè ụ thọ bật thiên dương tầm mòn dù sạp ụ thọ tà rương ở lâu lâu nữa chỉ ụ tà hoa tên nhôm thích thác mà chào tụi thác chó hiền dây trói hay lô miền rương ụ thọ thác sẽ đọc dưới nó trở bán bộ tế miền cầm rộng lệp dầu cục rộng bị đáo này nhộm bị đáo mà bị đề kê thuê sừng kriêm nhộm đằng đấy ta ta bà sân dịp tế mua từ vay bộ tế mua ta kê từ vay tà nà à vậy đề kê bắt đầu bằng phát ta kê vay ấy cứ kê bằng khai cứ kê sầm lạp mà nụ nhộm sầm mày bị bố rán bị đề kê thuê sừng kriêm cứ kê bắt đầu đo ca sầm lạp mà nụ nhộm đáp bản này mình đôi chân nó tế bắt đầu từ lơ ca bằng khai khoa thịa khoa thịa khoa thịa mà đây thật trọng sắp bắt bằng tế bằng khai à vụt cho tập hoàn bằng con tốt bằng khai sức biên bằng khai bây bằng khai tiết bằng khai sức bay bằng khai tạ sát nâng sừng kriêm bị đào nữa và tốt bị ca bằng khai mà nụ cư kê bằng khai khoa thịa bằng nụ nâng sừng kriêm bị bổ ràn đó bê krai krai một tiết kê bắt đầu thả mạch ca chỉ dìm sầm lạp mà nụ mà bật tê ai bị oan thầm bóng về với bạn à rồi ca bị đám dư rồi nó đại đại kia mấy đấy nhung mình ăn ao bơi nê tê bật tê tê xế nhung và nó về sọt ngay này thì chị dương với chuột kia vì hà sa ma ro nó cắm vì phải chạy cặp với chia giống na thừa lương tân na đột lương tân na vì bà bạn bằng băng này thế này u thọ thà đôi duôn trong trong đột lương nó sọt máy vì bà bạn bằng băng này kê ai đối với giống anh na từ sầm lạp kê chòm chòm bông cáo đi vì thế bài nóng này vì việc việc bằng này phụ nè thông thông mặt cao nhưng vì miền rừng đội ông ca tạm chi chết ấy giống sập ngày giống vì của bạn lẹ phần này nha và tiền na đôi của bạn đây nơi tân na đôi là free đôi nơi bị một trăm bốn bia đôi là gì đây nở rộng được thuyết na cái đó vì của bạn của bằng này nè ông từ và lại cụ sai nó vì của bạn à đó vì giống kia mình từ rụp hiệp nông tiếp thế giống ấy đầu rụp hiệp bị cao bằng plan cả cực bằng plan smart đây đồ phụ xã ấy dân là viêm dân tử vĩnh có vị trí sân kriêm này nhưng ra bản ấy vì hai đứa bạn hai ta sân kriêm phụ vị trí cảm phá lại đây thầy nhưng tạm toàn ạ vị trí cảm phá lại đây và tại bắt đầu rụp hiệp tạch
tôi tham phan cả cất bao nhiêu nhá, dương nơi nông tiếc, cùng bạn xem đây nông tiếc, dương nơi nông tiếc, cùng pull dương nông tiếc, dương nơi nông tiếc, bà lòm ai cả sáng và đơn dương trên việt tiếc anh đang chạy đào từ, vị trí sừng kềm này, nên sừng kềm nó rụp hết mấy nè, ôi một hàng đó. À sừng kềm nó không rụp hết mấy nữa, và sẵn bao nhiêu chỉ còn là bọt khmer nhiều bạn đứng, nhiều bị trà ná thôi nhung khơi, nhung tam toàn lại nữa, dương sắp xa vì bọt là xa. Dương mưu bị phía trợ đại dương bị trà nà với chứng ngài tôi khơi thấy bố rõt anh chạp ra miền bánh hà. Đó vì chúng mình bắt đầu trình bị tật chật để đăng thăm miền bánh hà nâng trong chui bố rõt bọc luôn mình chạp ra. Phần rừng luôn ảnh sắc xa rình sâu phần rừng tăng à vốt cho tập hoàn vô thia. Đảm bây châu thì chui châu tập đọc sai mình chắc này. Bởi dương đây là tế tơ mì rụi này. Mình tăng chồng này, mình tăng trọp, mình tăng bạc phụ, mình tăng vô thia, mình tăng cả làng bài, cả làng tức. Mình tăng chụp bạc, mình tăng ai cả xa, mình tăng xâm an. Miền tầng bạc xâm phuôn, rạch chả na xâm phuôn, chú mùi bà tê na, miền tầm nô tạc hà na đam bây giờ xin nhạc mân chẳng. Bà tờ xô tha dưỡng trạc bàn kịp biệt bệnh rạc rạc tuôn, dưỡng mật bàn tờ râu rương kìm bốn nè, dưỡng trạc bàn kịp biệt biệt sao, mê nè nhu. Dưỡng nơi tờ dưỡng, mà nụ khmai đấy, khá tạc khem khem, khá tạc khem mà rã nó mà sâu cho chất miền rương thì. Nhưng đăng hai đoàn, bà bàn bồ rọt dưỡng cái tăng chú mô tha, khom rư khem mà rã. Nhạc là thạc xem sàn, nhạc là thạ sẽ ngọt rộng ngọt á. Khề mẹ được khề mẹ nên nó đánh xa. Phật chạy sẽ đánh cứ mày dương chìa một nôm sơ cho chất luôn nhỉ. Sao ngà thạ bật kia thợ bạc là mơ mà anh chết tọp rốt vào đảo chứ. Rốt bị đầy đó nó đầy mùi tiền. Vừa lên tới cái vay vay tới to chó á của to cái vinh tử. To nâng men chóng to đi xa to chó. Nó biết tàn chóng. Sao cho chất luôn tề nhiều mưa chọn chúng. Nè cái bài khang cái giống ao từ khơi nana chú lục này giống quật sập cái con không chú thế anh thôi là mò mò đọc sai thôi giống về tới chừng chẳng mai dừng đó về anh đang dừng cho bà pra cho anh về tới bữa thì dừng cột đòn bàn bạch và xong xong mình thướng luôn loạn dây này nặng đây thắc mai dừng nặng xem sao chú chết cho băng đi còn đọc về thì bùa cho băng về dừng cho băng là tư và mình dùng miệng đây nơi thì lùng dây trào rồi chẳng ô chia sai trăm tính nhung mục ham tính. Nhóm tám gặp đây thầm tuần á. Ở về đây thầm có bông tên dây trong dây dây trong dây thả. Ta phải giáo như này thầm mình. Phải giáo như vì khô bị của xo vì khô bị bọn nhạc mình. Tớ bông đáy xong pháo bị anh nhộm bàn sạp xuống sân thả. Phải giáo chứ. Ai chịu của xo phó, ai chịu ảo của xo phó. Để hai thầm phải giáo như chị bọn của miến. Mình mềm chị bọn cứ chị ba của miến này. Còn tay về nơi ta chị phải giáo chứ. U thô ta sẽ đọc dương miến bánh hả. Bánh hà nó thông tư chỉ mình rui chứ trời ta căn cầm phường to tảng cả ta sầm kềm luôn ô thôi đôi sầm nà sầm mày xa thiện nà rồi sầm mày mai cả hòm rồi sầm mày thằng cùm đi này dùng dưỡng có chỗ bang cái mũi bà răng đấy sầm mày môn thằng cùm đi này dùng sầm mày anh này cùm đi dùng bà răng sầm mày thằng cùm đi này dùng sầm mày xa thiện nà rồi sầm nà mục luôn nồi sầm mày Campuchia và chia ta bắt tay mai cả hòm sầm mày rồi Campuchia mình sẽ băng mày này, rồi vì chỉ là tham là phép đây mình ai chia bạn, xưa thật mày dưng trong sẽ bạn còn nhung, mày dưng trong căn gặp lương bao nhiêu nghĩa đấy bữa thật, bữa dần kiếm gì tháng này bữa công bao nhiêu nghĩa của bạn này, mày dưng na tôi có đau nhung, mày dưng trong có đau không thế, mày nữa, rằng thật bữa cái bao nhiêu hỏi cái chốt á, cái sông tôi hỏi cái chốt mày dưng top không, mày này, nhưng cần dưng ở nhà ròm nhiều mà, bữa tôi cái bao nhiêu mà dưng bao nhiêu nữa, phang tới mình đo slap cái đôi thật trầm ạ. Bạn đáy bạn chơi người ta ra kê sông tô. Còn bánh nhầm vinh ấy không ai cho ở top ấy. Còn nó ngọt mai ta chật mai ạ. Ê lỡ hả thầm à. Sông thì gì thà bà sân bà sân kriêm cạt lạng hỏi. Còn lỡ bọt khmai nà mùi này nhung. Đại prao mà nô dân chê tà nà chùm bố bụi xa bọc luôn. Mà giang vừa sọt khắp bơm à ca bông phiên. Rồi bọt chôn nó tây phong. Mà giang ta vừa nợ ta sô bố rót bọc luôn phong. Bọt tê gọt bọ anh. Đói cái đây xa lanh phong, đói cái đây xa xa ư phong, đói cả xô. Đó nẹ tuần trì, đại chi bố rõ đuôi khả niên nâng phong. Rồi xa ốc, phơ mã rừng, ảnh chút tế thoa, đại bố đợt tên mà kháng biện biên dương nâng phong. Đó tên là dâng, mình đã đau căn đồng phê từ chỗ bảng, mẹ này nhầm. Bắt này dương vệ nháy chê tà nàng tích. Mà vệ nháy ông phê chê tà ná, đại hai thác bốn nâng bạm tích. Và sẵn bà nhóm phơ tư, bà hãy đó nè.
đây sai à sa đây sa ta nát bồ rọt bạc luôn vì ai chịu bón ở nhóm ca nát bồ rọt luôn vì ai thế vì ai chịu bón vì ai chịu cột sọt cả thế pro bị thạm bón nông cột sọt xong prai nhóm làm thì thạm mình khóc nia tê nó bồ đất nát đồ thạm thì sa thì cột sọt chỉ thì sa bà lấy chậm này bị thạm bón ta sẽ đại trường giờ nó chỉ thì sa cầm chay sang thật cật toàn đấy tai mình khóc nia lòi nẹt khác cùng bạn đăng pia sa nó mà nát thạm cột sọt này nó bón khóc nia đập bị kinh dây cột sọt cho cột sọt bón mạnh vậy tạm môi nữa còn tại đâu phía xa thế nên đây xa mình riêng nó phụ đợt này bạn lọ tôi chơi tập chia diễm ao này dùng mà lại đạch bị kìa tiền đại viết còn là chỉ bị về và chẳng nã nữa đây xì hộp nhất là đúng không hộp xí không thể xào ý chán nhưng không thể tệ đô đặc nê dạng tả còn nhạc cái đây còn đã trường no cái đây cổ so nó cái đây tầm mùi thì còn tại vì đô sống đây nên là phải nó nè lỡ mà anh dây thả vậy nhôm mặt ra thả là dân trái chết nà tịnh bảo sơn nhôm châu từ chui nà nà mới đẻ được thả châu từ đó sai đường sọc bảo dương đòi cái đèn đặt sâu chấm cua của chi chôn bọc luôn ai nè để trời ban thì thứ ba ta chỉ bón cá đấy nhôm rồi bón vì miên trái nữa đằng cuốn của ai chỉ bón chất đằng cuốn chất kia là sạch thì rồi mới có chất ăn đặt sâu sẵn đào mê ta phần này vì chỉ bón nói cho bảo dương khơi mặt hang trời ban thì thứ ba bảo dương tới đòi cả thằng nà giống tới đẻ sâu bồ rọt cuốn chỉ bón bán đó chị bôn này nhỉ, chị bôn này cà châu ruộng rừng chết đọt sài bánh hạ bọc bò rót mình men ớt bôn đấy nè cứ chị bôn của sò để hầu tới cái sông bay thà ca riệp chòm căn cầm lưng là bay tới chỗ bán á và ta ở toàn gì rừng cà chỗ bán á nhảy vừa rừng bọc ở trên thân à số thay để bên ai thời gian nhom tro mặt bán thế khởi nhật cà để khởi bò rót nhom tới bán cái thứ bán nhé về sâu về nhom trên thân à on đó nè lại đặt còn là bôn nói cáo ta chị bôn đi của sò đấy chị bôn chi của sò vật con này con đập cái cạch ca nâng châu mà đo đập bây giờ tới chỗ bán miễn bánh tới bánh màu ô thọ tại bây nhôm lươi cầm phương nụ sợ trời bỏ dương cầm phương nâng nụ nhôm lươi cầm phương tới bánh phương ta nhôm thơ đây hôm nay chật đấy đây chết tần hại chật bỏ dương mình bắt đầu trong phương sợ trời mình dần đập bây lươi đại bánh tới mình bánh đây cầm hằng bánh được thọ sọ phương xô thả nóng chị bón đưa chị của gió thay vì chị bạp mình mềm chị bón mình mềm chị của gió thì vì cứ chia ba bất bật cọt vì chia ba na thì ba bất bật cọt con số bọn nơi nào với bọn ban dây ta bọn mình bọc và chơi tầm nà bọc và hai tháng đào khả năng chất đậm bồn đậm bồn từ đào đậm bồn đậm bồn cứ vỡ đám bầy say còn tại đập bê cạch ca đây trời phớ vì chưa rương chi mà rút có lợn bọn nó sầm lại tha trời tập bánh khấn trời tập bánh trời tay sầm lạp nước không sầm kiếm bánh tự bánh máu nó mềm mềm từ dương bánh kế thế kia bánh dương đấy bánh tự bánh máu nhôm từ thơ từng kia bao nhiêu mình bánh từ thơ đấy mình chẳng bánh đọt một hơi nhẹ chẳng từ để xa đai dương tới kia con ngọt tới rọt chạm của bồn cồn kia tới để xa dương chẳng từ ta vi chiêm bự bồn đọt nhôm vi mình chị bồn thì vi chị bà bất bạc cọt nè nè khá này dây biết đặt ra là bán này nơi con ong crom lại mùi à sông dây rừng ai cái chuẩn thì nơi con ong crom tây lệ cà mùi một mai cho chết ho mình lại bán này nếu con ông trông tay lực ra muốn mình sẽ mà chắc cho rùm còn thì chạy cái này bình đó là màn chìm phần bay rồi nhé ý mình bay đó cho lắm bọn phần quán nè phần quán chiếm không nhà online mà đón phải chìa pram rồi phần mà đăng trên nana này thích trông tay lực ra nó miền nhôm mà nè còn score nếu còn nên muốn tham gia cho từ đọc bình dây giấy tự đình đào này rừng cái này anh có bọc sai tên chẳng không chạy từ đường thật chê thật này chị bốn ông xên ẩm phơ đại chị bạp nếp xên bởi tụi bày thao về chị bạp ở đó bàn tay tao vì chị phải giàu chứ bởi tôi bây vì chị ba phải rồi cả đại rôn trời nó ở kia trên vị đại đây bao dương tôi đang bay ra xa và bắt được phía phụ dương ta chỉ phải giàu bỏ chuyện đi ta chỉ phải giàu bỏ nẹt rồi kia thế chỉ phải giàu ta chỉ phải giàu đó chôn rôn cua thế chỉ phải giàu sẽ trời mình liên phiền và tỷ dương đâu bây dương rôn sẽ trời tôi mình ở trên tới ta chỉ phải giàu bỏ dương chỉ phải giàu rồi bắt được phía bọn ai giờ đào nó cả ru lên bọn ai giờ đào nó ta chỉ phải giàu đó chôn rôn cua thế chỉ phải giàu ta chỉ phải giàu bỏ tỷ thế ta chỉ phải giàu bọn ẩm bơ nó chỉ bọn cả đẻ bánh cái a cái co kê cái giống này ô tô ta khmai có hôm quật khăn anh cho mua dùn để quật dù thay dùn nó với trong cục cơm khmai về đây khmai có hôm khuyên dùn vào đâu mà nó chặt a cái co vẹt thả lạm xí nè rồi ra nó bị thọ miền mà hỏi vì chị bọn cá đè vì chị bọn cá đè vì chị của sò cá đè thả đi con vì chị rương chỉ mình rối mà giang tới dương kịch ta mà này sẽ cả bao giờ thả rương nó nguyên biên năm lại nó trong nào trong thang khi nhau mình bán từ đầu rương kia muốn này ai muốn học rõ này một biệt biên mà nội đây trong sở lãnh sao ở trong tờ phơi nè cho mình trong cái tờ phơi giống hay phơi giống vô là tầm tờ tiền
Manu group này tụi squad thời gian trầm trồ sẽ cái chào và plon tiệc luôn ấy đánh chào nó thành trâu mền à cõi từ tham ăn à cõi cho bay tham ăn có đây tham ăn à cõi đây nhung nhung một bàn tự biệt biến kế đi tại bàn kia biệt biến sẽ cái còn là dương chào top từ vĩnh đã bay là xa chỉ vượt bọc luôn ta về cõi từ tham ăn à cõi đi tham ăn tham ăn có miếng rau đây mình chia phải cháo nè không bị chia riêng chia mà thôi chỉ riêng chi mà rui phong chỉ riêng đại trâu đại phơ phong chi phải giáo phong hai mình là cọ thiệt tam ca cọ sầm có ra bọc mai dưới đào chén vật hạ toàn để dương biên biên kê bàn chỉ cả cọ dương một biên từ kê muốn kê một biên một lười dương xót còn là dương dầu rui luôn hao dương sầu to tập vĩnh này một vài nhóm đầu tiên nhóm chén này này đố cai chữ chạm bọn ấy nó thầy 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 nhóm là cọ mau pin này ấy nó bị cua photo luôn ấy thứ này để biên biên nhóm muốn mình cua khơi nhập nhóm là cọ thế riêng bất bình là cọ thì ưu thọ nghề nghề ưu thọ thật câu bằng nhóm chuột phụ đập về nhóm chồng từ chui tới viện miền trên bờ đường đúng viện miền ấy trong đáy nóng về nóng miền tận đáy tận tê hay câu nhóm lịch phụ trong bậc có đập về nhóm chồng từ cả đào phụ tới mình lại phụ mẹ nói vật ban chỉ vật một vật ban ở câu này vật số thật phụ tới là lại đấy tới là lại cho điên cái này ôp man ơi cái này thằng riêng khác tới đo sải để cả thợ bạc tới bài tới rồi vì tôi nhóm cầm chặt năng gì rất đắt nữa nhưng bạn chỉ bật tay môi môi ô tô bay bật tay can bộ thân nào đó thì cứ tay miến sát hạ bàn vì tay miến tại vì tay miến còn toạp đầm bay cầm chặt là tay vừa đi chia tăng bị máy bẹm móng này để hai tôi sẽ bay vào bát bầm bị xả đại chia và sao ta bàn là bột cùn bóng của miến còn toạp này còn thà cào vì ca thà đông có ông bột cùn cách ta cũng cầu người những ao từ đẹp xe cũng chỉ sao ta bàn vì bị bạn ông ta chặt chay được nữa luôn mình chặt chay được nữa thì dù đấy còn tài ca này ông nơi trong đời chỉ là phàm là một bộ toàn ăn gì sao ta bán này nó ông miên con toạp này bây giờ chia percent thị cao sót của miên con toạp vị đu đẹp thẹn của miên con toạp sau bây giờ đại xa chĩa lại bây đà bảo một bộ của miên con toạp đấy bảo một miên con toạp thế mạnh bàn đồ cả cái a cả con ngõ lớn nhưng từ tục chặt là nà bán nhung dồn lên nhưng bờ tây nà đòi nhung chia bờ tây can bộ sạt nà đòi ủ thổ đi phù mía nhưng đòi trời từ miên con toạp ở trong bờ kia mới biệt biển dương dương biệt biển dương top to từ bình sống bộ tụ bay ca top to này anh trời sập cái đó anh đã bắt đầu buồn đấy bữa nay chúc không có chúc đấy xua trời nhá trời thời chân trời thời chân trời còn là bọn mai trời thời chân rồi thằng nào phiền nó thời thời chân còn là xua chị bọn cả đây sầm an từ lơ chết tận na say mũi để dương bằng ao thứ say mũi chết tận pa tới giấc bọn bộ thằng anh bắt đầu chết tận na tôi không nói bọn nó như này hỏi vô anh đứng á, tập kê tập ai nhà an tiết thay chỉ bút đề ca, thay miền bẹ, cái bạn đề sai nó có đau gì, bật bút ban bật liền chẳng thể sốp bạn đề sai đề khác nhôm na mũi đây chấm to, nằm dậm đây bọt má nè, cùng anh lọp tê vun nhiên tập lọp tập lần ấy bị bật chuột ấy tê nhôm chèn mốc màu, chèn mốc dây cái bài lai bên ngoài chỗ trận chẳng, ngồi kháng ấy chèn mốc dây thì còn, tổ tôn liên tịch, à được sáu tổ nên cầm bấn hot à, làm cá đi, tạm cha tạm ấy nó phô tự phô màu nó. Và bột bàn bằng riêng chẳng tê ở chỗ ba thạc ba cực ba bon cực bon hơi còn tay ở rương ca thầm ra chất bò dưỡng nhưng cơ thầm biên làm lại nhưng trời thật phương này tịch mà anh dây chẳng là do tự chọc và cắn lộp ông nắng à mà khuyên cầm ơn mùi nông do tên dây lộp nắng bảo sân kìm lộp ông xây lộp mà tốp thế lắm mùi tư do tên dây áo tư rùi chẳng miền vô chỉ cãi thì thật phụ này anh à cái bàn dây chẳng cái con đọc bánh chạy đăng thá ẩm bơ bạc na chiêm bơ bạc ẩm bơ bạc na chiêm bơ bồn ta phải giáo những miền chị bồn phong miền chị bạc phong tế thả miền ô thọ tuổi dương chui nên ông bật tê nhôm chui bẩn dơ thọ mật tê sana nhôm chui thì amis chui chị bài chị tật đo nẹt cây cro rư ha bật chia bồ rót của bồ rồng cối xa cổ biết thế này vị chi phải giáo trong vị chi của so thịt mẹ ạ nhôm phơ tơ nắng vị chi phải giáo đo bồ rót nằng phong rư thả đo luôn nhôm nằng phong đo bật tê nhôm phong nhôm chi nẹt miền đó về PT dương thẹn từ khi nào bị bắn nhôm chui chỉ cần chọc từ đó từ khi nào đã tham bị bả làm bay ở trường trên đây PT bị tham rồi liền những tên má tốt về miền Nam mình lùi đó vào nóng này nữa bỏ bỏ tới bay cái miền thì thầy sọc dưới ốc nhà sọc dưới ô thau cọt chui đập liền đó là đó đã tham bị bả làm bay tình vạ sàng à vậy để quạt phá đáo cứ quạt đó quạt trong cà phê phố đó làm ao tròn trong chuối nữa vì chuyện bon không chết bỏ phụ quạt hay vì chuyện phải giáo bỏ PT phải giáo khác chuyện bon và giải khác mình chỉ bận thì cứ bận na cứ chỉ bám tại vì chuyện riêng miền làm lại để dừng cuộc bắt đầu mình ai bạn thì sai bàn thì hỏi công tha và quân bằng riêng
nè khá lăng dây phát đôi bài màn nè dây chênh lắng nó mới chết tên à mới chết tên à bây giờ thơ đám bay này đã thật kết đăng hai đám bay xây đúng không còn là bây anh trên thơ nó anh trong dây thì mình anh a cả co cái để anh bánh cái bài các bà để nó bón nẻ anh bánh cái bón cho này anh thơ mình có bón đây chẳng tô xài nó sợ tập bón cho này và cô đến nay là tô xài thì bón bởi tôi bây giờ tháng dương rồi nơi chỉ mà đúng mà ai phải trả tô xạ bán thì cô nói tô xạ thôi thằng miên thôi con là anh mẹ ơi là anh con đọc về tu miên con bán khăn này anh cái hai cái cuộc khăn con là đây vì mà nó rõ thế lương nó không cửa cha khăn sau vì mình tầm lạp sao thế cũng thấy mẹ ơi còn là khăn khăn con pro ta hôn hai anh con bà rõm con viêm sạp thế cũng thấy khăn nó cả khăn này chẳng phùa mà nó rõ chùi mà nó lo vì mà nó rõ thế dừng dành chăng bàn tay thoa nó chỉ thoa của sao một cô ná tầm xóm vì chẳng hỏi tầm vì mình đã tạo thoa là viêm xóa một điều thế thoa mà chiến nó viên chẳng vì chỉ được đáp tới được chỉ ai cho tới thoa nè bộ cột phục lan trong số máy của put ong dương chỉ đại chỉ đại lan trong put đất nè còn tại chỉ đại cục đồng của tây can can nghĩa cầm chặt tay cầm chặt cháo luôn quất lên rụng đây xa chui đại được tới và rồi dương hiện bắt đầu đấy nhưng khai cái ca bắt đầu bởi nhóm thấy nhóm chỉ còn là bọt máy của nó nhưng mà nam sẽ thuần đường luôn ai của màn đấy tập thành lập hiệp sọc tây ca phanh hà phù rót về giống nhưng mà nó chỉ vật tới của bán đấy từ khoa lấy được bạc thứ mấy ao từ chui phù rót bán nó rương bảo dương dương bắt đầu chẳng nhom prom chẳng bà con nhom lịch phụ ấy nhom mình sẽ ngóng thêm đây bà tôi bây nhom cho tôi bà lạ phụ bà lạ cho đây vì chỉ được bọc nhom nhom prom chẳng bà thấy nhom tôi score thật bà lạ mình ai tới rồi đi mình ai chỉ rồi bán để tới thật bà lạ ớt men say cục bon say cục bon do à bộ bê chết tana nó một pa cục tờ rương ớt chết bay chạy cả nặng chết ớt bê chết bay chạy chết tana chết bà lo tí ớt chết đào prap kê prap ai tham mê bọc bè ai na thay cho ai tha thật luôn ai nó mơ nà nà kê nó không nâng đại bàn sạp sạch lê nâng dô tự sạp to cái đòi chảnh một mà to tăng lại nâng tình mơ nạc liền dây tình mơ nà cái đòi ớt mên thế này chung ớt mên thế là bạch tuần á ở về đây thamai cơ phông dây nâng thả à rương bộ hạt bao dưới vì sao hổng bầu hỏi bộ hạt là bầy chiếc miệt tập phông bộ hạt là bầy đạn đất tây vì ai chị bọn cao nó không rương nông còn tại âm phơ khắc mình chị bọn tê về đây dương chôn tự đọc sáy vì mình chị bọn tê đưa dương cầm chắc nó có lọ bảo tụi bảy tháng dương thời gian trăm tới thôi là tham cô tụi có đấy cả trăm tới mà nô khó mà nô khối vì cô ta nhòm gì ấy trời ấy và tê dương trực bàn dương biển biển này bảo to tàng mùi dương thường mình trời ấy bàn tay khả nạn thuế ca thuế chị bọn cao đây vì chị cô so chắc này bành kê cô bọn a cả cô kê cô bọn chê kê cô bọn đặt cục kê cục bồn chẳng hạn bồn là sọp cục chẳng hạn dù lấy bài chạy về đường Pana thì bà thấy sẽ khá bọt bọt bẹo được xa mà cả món tạ đây bộ tầm đáy xa mà cả món tạ nó bộ đề cá bọn tầm đáy ta thì cô thôi nè mình đi bị khổ tầng lái ở đây dẫn bộ cô nó không phụ tập xa phần án đi bộ cọp đói xa mà cả món tạ mình đi bị khổ tầng lái ta xa mà cả món tạ đối với lệnh à dây phư thế chó xa mà cả món tạ mình đi bị khổ tầng lái đây bộ cô tầng lái tăng nơi không sẽ khá bọt bằng mình tầm lạp sắp mình lùi trót mình vừa bật khóc nước nóng vừa buồn cồn nhẹ đất tấy mình buồn có họ mình thất thất sự văng mình may miên tập năng này nó miên tràn tiệt còn tai hậu năng của bản năng này để hào ta xả ma cả bọn tạ cà nghe trừ âm phơ trừ và đào âm trên thì cà dồi trừ ở đây một cô từng lái tay chọc chuồn nước nóng rơi nước mặt đai lầy lội nên chỉ buồn để cà mở lời cục nghe giờ từ bị cha na bây giờ lời giờ bị năng giờ từ bị phiền nên bây giờ cầm pi sâu nâng sâu cầm pi a ta anh sâu cái đó còn ai giờ từ cất thì các bà này nữa anh giờ từ cất tình mờ ở vậy đây là sàn phố sầm này pi sama cầm mòn tảng cầm nọt mòn trắng cho anh cho bây giờ thầm ấy mà anh bây giờ là tranh lương nữa dù tự ở miền bắc chạy chạy hạ bọt bọt bẹ mạch giờ tự prap kê prap ai nữa sập thò mà bạ để rub cá bên tập bên đây sập ngay mềm mềm ra thì thôi ta mình mềm mềm ra bọt bẹ hay miền khâm xa thì mình dù thì đôi cầm nọ ạch cô chẳng đợt về những đợt về tới về hồi dòng tôi mưa tôi được mỏm à đợt cả là máu toàn đùa toàn nào không tôi bây giờ là ngược lượng chạy trôi hơn toàn đùa tiền bây giờ là ngược nó hơi toàn đùa tiền và đợt bây giờ máu bị đùa nó kềng rồi còn là dòng đại bàn nó tích pru sạt thò mà bạn để rút tăng lái về rong rương tại nó không sợ máy đại chôn là ngô nó cà phê về tiền tại đợt bây giờ tại anh ở ward tới việt bán đòn tàu gì về rồi lùng tôi mới đi cầm nồi ạch cô thà má này dễ đấy nè thằng khâm thanh nhôm tôi học nên lại đáp nên khô chuyện bọc luôn à cha ná cho
và sắp bao nhiêu mà đâu khơi tháng cả lại na to hầm trời tê tam cô ca nó phụ đạo sa mê điện phải mình dẫn một màu và cùng gì này môi na của bạn này nhung cất mượn còn được cất về đường sa ma các món tản cũng đăng hay tháp phụ dây về đường cả bài chạy bòn bạt vậy mình ai rương nhẹ sầm ra chật tháng bạt của bạt tới nhẹ rồi nơi chia một thôi chốn miền nam phật bát với thời thành chẳng hay cũng chia về sẽ đi rương sọc dương cả bài hai chứ hả nó u thọ sai cái đấy nà na để chia rồi mà giang dương phơi nó chỉ đường trầm trà tác của anh bị cha na mới kì một biển biển dương dương còn là top non từ bên gió một tù từ bàn từ bỏ cái đói chỉ một rồi thế hơi trầm trà nữa nhưng đấy thằng có ok đấy trầm trà thằng chỉ còn là bọt mai để ta bờ tù bay vẽ chỉ bò cái đấy chuyện này dùng nơi tầm biên rải nó phơi chuyện nơi tầm biên rải mà tốt là dân ba phần tên nó miền quanh ham mận ai chia rồi thế hai chia châu rùm hơi trận đấy vì chia vì chỉ vật bỏ mà nụ dương vì chỉ vật bỏ mà nụ thọ mà đà vì ta ruồn chẳng mai na tôi chọn biển biển kì tôi chọn rau rừng kì còn bậc kê rau rừng dương mình ai bảo lo dương ruồi phong ai dương tôi thương mày tử mình trai ta to phải cài để dương to từ vĩnh to từ chào đây to từ sạt trời cái đây to từ ấy cái đây chè cái đây quay cái đây đặt cục cái đây bánh cái đây buổi trai ta thơ chẳng ta bị khóc đây này ai mà rơi rừng trong buồn xóm thằng mình khóc ấy trớn còn chị bon cả đấy ở đây cụ sò cả đấy ở đây đại khát mình ai từ ruồi thì mà đồ lo của miền bạc nó luôn này còn thay nhôm cũng phơi mà nô và dân bảo miền xa thì chia cho mà nô lo bởi tôi bày plot được trong rừng bạc lá có việc cùng sơn miền cầm lạng này về nơi tập lạ palo chẳng bạc bồn bạc bồn bạc bồn còn đang sân bộ đôi của so chán chiến và tại mà nô đây miền sơn an là rõ nữa cứ vì sân bộ đôi thọ rõ và lại bạc chán xong rồi đó ai đây chạm bộ cô là nhôm chạm bị thân sao ta hay năng xạ cả tía có một toàn leo tô xạ bàn phong nhôm muối đại dâu video bảo tham từ dây tiệt tọc tham chặt từ hay mình khơi tròi tọc sọt của bùa làng tọc mũ đại nhung nừng dâu từ dễ ao nè nơi con tay tọc nó rất là cho lòng thèm tiền ngày cái bờ trong dễ cùng lâu bị cào của bờ bọc tham mình bèn đã rụng mình bật tê chấm ho hay này dễ lại nó không chịu thu qua tê rồi một khơi lấy tu sạo không biết này cho một comment mau vua kia từ làng từ còn mà là việc dâu video cái màn tịnh dâu từ dây bị cào con non miễn đăng thật kê như thế nó có mà mà nhôm không biết xa của chẳng này thầm anh dây tròn cho nó không trông tê lê cảm nữa hay nó không trông được mình trông con trai quạt mà bảo biện nó cho miễn mà chắc nó không cháu nào mà đăng trên nà này để là quạt mọt co đi là vì dân cháu cháu nó không tin nó mà đăng trên kia miễn lạc khá được mà lạc khá là thầm của mình đăng mà nó cực thà nó không bạch miễn nà thì dâu sẽ lên trên thế thì dây dây tức vô cái hạt thì vượt thoa nó không trông nữa thì miễn lạc khá bỏ kê mùi thà chạy cứ chạy tên nó là vô chạy thì mình vô từ na thế không trừ mà chia dừng chơi như to tiền mà đang chia đàn na thế vô từ ao à tham mình khấn thầy đừng vô từ con tay sợi đài trong thay vô từ tách bị bộ bàn quạt vô từ về như năng tính là bộ tham mình dây còn nóng tiền về nhà chia nùng vô từ bài chuyện bộ sân đây của bàn vô bài chuyện đòi bị tí hai trăm quạt xe tầm này thì côn chắc quạt tha luôn mình không ấy lọp ấy ấy không hồi mình đã không bận bao quạt hàng rào mà bình nhiên vấp một chút là hai anh sắp đề được chan xây xây trong á à lâu than trong tôi cho và tại vì sắp đai nó khơi sắp đai thay vì khơi về nè giờ tôi không tịch trọng nó cứ giao tam nó tìm khơi về bây giờ về nhà đang tịch nè bữa ngày bữa trong giao tiết là nhom nhà giao bị tàu nè giao từ đi quân một đồng tiết bàn giao từ tham xả tiếp bàn là giao bị tàu nó giao về tịch vì ở về đây mà gì vì cụ sò một hàng đá nó bàn giấy đường sân kia trên đấy về ngày về ở đập cái này bàn chứ xong bạn để sai đại khan một tụ bay mi rồi lùng mi để lê cái đây mà bà tên nó còn trâu cho nàng cái đây rương cá thuê ba na để bá đó vì chị bà bật bật bàn tay mà đu đó mình bèn chạy thật phơi thế rồi sao bà bên mình phải chạm bạch là na tôi chọn phơi bởi dương rụt rúl rúl bà đó mẹ nói sọc sọc cái mày dương na thường xong chặt bánh bọc tiền mày dương chọn mi rương thế bộ tụ bay mi đồ cọ đó anh chọn rau rương thế vẫn về chị ở ruột nè mà giang vừa khăn anh phong vừa to phong vì vô tham mình trăm trợ phong chuyện này dùng phong manasaka phong với ọt bản vừa trợ tật phở bắt thấy chị bạc nồng nồng có đoàn là tua đấy miền bãi cho từ cho cầu nồng phố có đoàn bạc phố mùi tật bình tử mà tốt như giang chó mà đồ lòi na từ cho bạc hồn viên bên chia đàn này nè nhưng tôi ta mà chai cho nó còn tha là dân tự bạch bòi na này nhông bây giờ nhông ảo rung côn của đâu bọc hai này cao vào rôm cống của cái này là thằng lành phù cống và nó về nhôm ao vào rôm cống đây nhôm bình dồi cống nó cống việc tua việc
cực lớn cho môi dương tôi vừa một khăn ảnh vừa một khăn tao miền áo của so chậm nó là miền và nó thoa mà đá phương phương nó bỏ mày ở vừa mẹ đi phương bởi nó đi phương cho cả nhé nó đàn bài sĩ ban bằng áo được nó riêng với ban tôi xa nó bỏ mình đồ lõ bằng áo được nó riêng mình với giói ban phương chè chùa phương chết này dũng cà phía phân tế chết bằng áo tôi miền với giói ban miền đẹp rõ miền lọt bàn tay rước bạp cực bạp nó thôi công dốc tên dây thác bà rác ba bằng riêng thác lương thiên ạ của sol rương thoa tô xài nó tới chị bọn ấy cao tỏ đi vậy nhẹ chật đạch à rương bậc ao chật nằm bây chui nà nó nát vì bất chịu của sol hay còn tại bê đầy dương tự to tăng trong môi giật trang tự tuôn tới thái thiểm cực bạp mà nụ lõ mình mên chạy thật phương kì người mên dương trọng phương hơi cũng mên chọc tới lâu đây chẳng hả nhớ để cầu nhôm chuột hỗ viên men chuột lo ngày nay gì chuột mà đón bà cầu mình viên chuột hàng dương chọc mình chết còn dân bà sọc dương viên bánh hả nó na tên xóm rương rô rương một khẩu yếu bậc viên một khẩu phải mình nào sọc sọc từ bậc cả hàng kềm thì mũi bò được tê nó thế còn tái viên miên rương cả láng người ta được thường chẳng vì chưa đường trầm trầu chuyện bà này ta được thường chẳng mà nuôi lo ta được thường chẳng bất ổn hơi sầm ma cả mòn tạ nông sao đại bà na môn đường giao từ bình chul ấy na mưa bạc phần nết trà mưa phụ đề ca thần phong ta sẽ ma cả bọn tắc đại chỉ cô ta nó cô đặt ná môn đường anh giao từ này về giao từ thị bài đó ta có phút giấy thám bách nó hỏi nó có bạc mưa thì đại bạc của ta nào của chó này bị đỏ nè to hôm nay em đi bị khẩu thằng lai ở đây dạng bộ cô nông phụ đặt ná nông sát ná đấy nè rồi có đây sama cầm bòn tạ mình đi bị khâu thằng lái ta sama cầm bòn tạ nó giằng mình bình tới mình đi bị khâu thằng lái đi dạo bộ cô thằng lái và có đây cay sẽ chờ đợi càng nơi nó sẽ khát bọt pram mình thầm lạp sát để hỏi tôi sama sẽ đây sát để chàng cho bây giờ tháng nhom cả ná chi mà nu chưa chả chui cái đấy cô nói bàn tay chi vừa phía luôn nơi quên mình ai chi bán cô thầm lạp sát ấy chẳng thôi thưa sai thưa dùng ca thầm lạp sát rộc xin chậm tray chậm ấy con cả ná chui cái nào nát cái nào cả ná bên chi mà nu ấy phía bắt sai thế vì chị bon bò nhôm sầm đạp chặt lò còn tay chỉ vượt chìm mà đúng lại vượt to chế độ tơ luôn chăng và chờ ông tơ nhôm chỉ mùi nó pana để bạt không chỉ pana để bạt và sân bài miền bên na nhôm miền là cả lò hay xóm tơ bán chỉ đang thấy có bảy khơi tôn nó pana để bạt luôn nơi chỉ nhà tăng nơi không thể khá bật phản hỏi nó bán thể khá bật phản đầm bay ở trên châu nó không bị tha sama cái món tạ ai vi chạy tập ba nam thế bán mình thông bàn xong mà cầm món tạ giấy tạ đâm giấy ai chết từ do prap cái tham yêu đến prém vì cô ấy xong vây na đại bộ khla nữa bằng hai bộ đề ca cho tới nó chập đam đã pang mà với những cầm pi đằng chấm đằng mà bắt đầu ở bên ngoặc tới tầm mong tới bài tiền dây ca vận bài tiền dây mi đến prém dạy bao bằng hai như thế na vô đây vô đó bạch xuôi ngày coi ở từ xuôi tham to không bạch xuôi bạch lòi thế dùng mà dùng tới cái đây sọc bọn này dùng mà dùng tới và ta phải sẵn bao lược là anh tham mê đến bệnh dây dân xô bạc để xài này đó rạp nạp mà nơi miên dì bất xô bạc để xài này bố tụi bây trời rộng rương vay và hai ấy cho lòi tọp chẳng mấy cậu đau ào ta về sức bốc nơi ta bạc bàn tế màn ách ham khót càng dây bàn lòi trời ta dây tới tiết này cái này nào màn mên dì bốt đế ca trời ta bạc này màn mên tế hai bậc sơn bậc chọn thái mến rồi mình mến đâm bay ban phiệt sát đai mà hai chôn khơi phong lãng tì thơ liêm lãng tì phư màu nhờ bộ đề ca màu vụ phiệt màu dây ọc như thế cái bản án phong bản đâm phong bà mần được cho nó tê sát thông mà bạc đề rung vì bóng phán khô khám ai hoài nấp khơi ấy tha nóng tam ta tình lương chật à kê tha chìm toán nóng tha kê lọp tự tiết bậc chọn cho bê tô nóng tới nhông dơ bệnh tỉnh dơ bệnh cho nâng tỉnh giờ bị tấu nó mình thay giờ từng ó thì cái lùi họt người ấy cắt ấy về ngày quên chưa điệp rọ ấy nữa giờ đã làm xa đành giờ thật phải giáo nhá cái bàn sẽ đạp phỏng còn lên clay clay chẳng mà chuẩn bị phuẩn đạp bàn mà trúng cứ việc khóc cái này nhỉ phần giáo chi của so của miền giáo của so của miền này và tại bao vị chi phải giáo hết tao phụ giờ tới thử ọt tao tới thử tao tới thử đi rừng cả đọc sài rừng sọc tế chứ bà nhôm mình bà thoa bà mình bà thoa cả đau thì môi phụ mình hoặc rõ tế mà phụ mình hoặc rõ bình nhân nó sọc dương lắm phụ khán kênh dây bà rừng nó sài chui chiên nó vì mà sạp hết phòng kênh à anh là xâm an thập cao về sự bục lên khai bán với châu tôi bà lọp kê à kênh dây khóc tôi dịch ra tôi dịch khóc à kê bóng non dây tôi chìm cho
đợt về dân ọt mình bán mình tới tờ rương bà mình nhòm nhì phụ nắng hoa năm nào tới mục nhòm nhì tức tức lại ấy mà tao mà cho tự do cồn xong cho mà phụ tự do cồn xong còn ở rương ba thứ ba bây công dân mê lên bè tới tờ lọc tờ lần bây năng mẹ nè cơ bố ta rương bà tới bà mò chông ạ bàn chỉ vượt nơi ta sầm lấp sạt nơi ta thợ bạt nơi ta sầm lấp nơi ta pana thì bạt bình vật tục hay nơi ta sầm ma cầm bon tạt lấy nhá nhôm không biết sao dây tròn quật cái lô thành dây bị chặt bị chiêng của nhôm lắc quần anh dây bị chặt bị chiêng anh dây tròn tròn tới a quật còn dây tròn mà tham ái đây quần tài bị chặt đây còn đã chom chom mỏng đã từng rụp đã từng ấy thì không là dây tròn quật tịch ta quật miên sầm ma cầm bon tạt đi còn nhôm mà bậc cạch bậc cần khăng bậc châu màu chẳng bậc cái đó chứ ở miền sa mạc món tạ tết đỏ rạp nà nơi tại thầm lạp bà nà nơi tại thầm lạp sạt và sân báo nó về chạm can châm bọc con bọc kia lấy thầm lạp tây rò hói lấy thầm lạp cái đồ lấy ấy chị đào nông hói chụp hói nữa đặt bàn hói vậy ai nâng tới gì sa mạc món tạ bàn và tại bên đây tầm miền trong tết ở miền tây sa mạc món tạ hai tại sa mạc món tạ ở miền hai bánh dây tê sao tạ ở miền tây rồi nơi trăm là chiêm mà nô lo chư cha chiêm miền bạch nhà lư kê chui kê dư anh của chiêm nô lo này mình men chiêm sama carbon tạ thì mình men thì để hỏi tới hỏi nào có tăng trở tăng lên không sao pram này và sân bờ đâu khơi than nơi ta sầm lấp sạt đau ruột anh đây đau phải giàu đấy phù miền sama carbon tạ vậy là rồi và cốt mặt bát bằng riêng chẳng lao cốt bộ để sạt tăng lại rồi nè na hỏi chúng tôi lại nâng ai trên mình dậy tôi một địa bàn ai mà hạ chôn bạn đằng phòng má tham ăn trong dây tê và nó bị khom ở đất này anh được không cầm tê là cầm bộ sài gặp chừng ngò lại sẽ đáp từ dốc ai thằng lấy anh bộ sài sẽ đáp tự đạm mình tít trên từ cầm cầm hay từ thường chẳng là dây mong tới chừng hò mong dây cho anh đằng thả bồn nơi ta thầm lạp sạp tê na cùng biến tê sama cầm bàn tạ hậu nào của tập hợp thì ta nòng bài, nè, ở miền này, ta đang ấy gọn miền này, ai rướng sao tà, vậy từ đâu nhôm được nòng tay tọt tịnh nhôm nó phải địa bàn sắp đặt đây thằng mừng, nhà bị ôn từ đâu nhôm nó không, mình nuôi lo bộ tụ bay nương miền khăn của đời, tham à xong ok chỉ mua nhôm để nhôm vậy thà côn anh vậy từ tê tạm bớt từ sao ta còn nương miền ca khăn đây tham à vậy tăng đây thằng nhôm đạm toàn tạm bất khăng đai sao ta nung sao ta còn nơi miền cầm khăng đai sạc cái kia còn nơi miền cầm khăng đai cùng toàn bài chơi lục tà na kia là ứng à na kia là ứng prasja nơi phụ mưu lực tô sạc nằng bạt từ con tài à lời dương từ mưu bồ đề cảm tịnh prasam bồ ban à an tha a di đà bồ tát tăng lái cứ sao ta đi nà nơi không mê đến bao bệ bao ông thầm bệnh lùm chặt nẹt sâu thua tăng lái chúng ta xong sâu tới chọc phải lô bàn lọt sâu đây nà cảnh trà bệ sao cầm mằng cả rào tệ bà bạc càng cài dê là vì cha dụ chả chê ta xa vì bà sân na bao sao ta bàn ở bộ cố nít na bàn phơ nơi bà bạc càng khá bà ông xong bà bị thạc đau dịch đầy phèng phá loạt mình đi thầm mình lúc nơi khăn nơi sao đưa nên vì xa khá chứ trong bây ta chỉ sao ta bàn ở bộ cố đó đợi vì con bọc quạt lạc con dung hù hù con on chật con sập hôn chật con mua mạng nà thật bận ở cái thấy chỉ sao ta pan ở bục cột nà na cột đằng nông cột đằng nà này đào pel khuôn cột lẹ khuôn chơi bên tân địa khang pel lâu dùng hô hô bị khẩu song từ sầm đài thoi sẽ đạp tập này bị chơi pel có thằng nhom mình đá bán đằng ru chuyện đằng tí hay cả để châu từ xếp cục cột ở xa sơn này cùng sợi bàn đạp thoi gì thì mà đâu sợ lại phải tiền mà đó ngày để không cần na chơi hỏi sắp ta lộn chạy mồm dây ông bị bò ra mà để thôi sẽ đạp sẽ đài ơi sẽ đài vì cô ta xì cho mà đời chừng nắng để thật còn bàn tìm khuôn còn nơi trừ đợi với chúng còn dùng này còn on chật này ạ còn sao bập hết nắng cùng biên cầm lang sẽ ấy ta ô tê nhà đây dạy một cô lại tới không nở rụ ở bài bàn lao bàn chỉ bật sang phố đập ông an thạ chạy tô hợp bài dế thì chẳng vập vào một tàu à đây dạy một cô tầng lái nắng phót chạy hao dạy bài dịp hùm tại khá chạy vì sao ta lăng tư cứ bật hào lục tăng nơi không sẽ khá bọt chuột chuột bởi tụi bày khăn cái đây của khăn câu mùa mà ấy thì tôi toàn đi toàn nội chẳng còn tay không biết cầm hăng ai na tới a cả co trầy trầy rõ dòng mơ thư sụp dòng mơ thư plea ấy kia xì chẳng ai
lúc mà nay phơi phơi bài nông tê thì phơi thiệp khi mình trâu nhung ai nuông nhung ai chọn ba ta đây giờ một cô tương lai đời sống an thà lúc còn nơi khăn đại đôi cho anh đại chẳng à bao sân ở đây bao sân ở tầm nửa miền khăn lẹn đâu đây giờ một cô có lẹn đấy con anh gì không là ngôn luôn anh nhau bạn thà sẽ đạp sân đây cái sao về anh tách ở tuần với khâu việc nè thà ban để gì thà nơi con ông sầm nơi con ông sầm lấy nữa nè ban để gì thà ạ của sò lắm mình thả bộ cô na chị bộ cô na cái đó, ao ta sản xong về trao về miền sản mạnh tập hiệp ok tiên bộ cô nó từ cả là bài ban, mình thả bởi việc trao, vì ai những miền sản mạnh tập hiệp bàn tay mình mới cướp cái này nè, sao bà sao ta còn bộ cô việc trao này vì tay thôi, vì sợ đào nữa, lộ bộ ma thả đuổi tập, tập sản lo bạc năng về liệp liệp đó, về miền nơi tầng đo đôi dương này nè, vài bao về mình toàn đặt từ tầng mồ bàn tay bên nơi bộ phận nó về miền sản mạnh tập hiệp bên nè, từ ô tiên bộ lộ từ bài thủ bản giang ban chỉ biết ra, ta sản phẩm phong thần này an thà chắp đi sao ta lang tới thuê bài dịch phong bật hao tại sầm ra bật thôi chôn thò mà ra bật tụ bây chìm của lo cả đời hạ của so lên nơi tầm miền ốc ca nông ca chọn tiền cụ kỳ nơi nông pê nà mùi bật sân ba vị tràn lang tràn lại tại nhôm từ phây bụi ấy bởi dương chìm mà lo dương vị tràn là hai phò lời tại dương sầm bộ đầy thoa nâng chiếng rừng sầm bộ đầy của so chìm bởi nhôm cho ba ta nhôm gần ná chìm mà nô sân nán lo đấy con chắc anh đã sâu kia chưa chan kia nhôm tục chặt luôn ai nè thật luôn ai nó sẽ bôi đây cửa sổ chiêm bàn tay đứng ăn cửa sổ bất chỉ miên này mình chiêm bàn đi chọc bài chọc tập chọc cam một quân sờ bài lượt lượm đong ca ấy chẳng là nè thằng cào cả ta bật cận vô thì từ ca pi chỉ miên tập hôm tây sầm lấp cô sầm lấp chia rồi chỉ vật vật thôi trốn vì làm bạn chẳng bàn tay bát của bạn thôi còn là tôi vẫn đang tự chọc tự không bằng cà phê khuôn dầu mê riêng bạc khuôn một bàn khuôn ấy khôi tệ sao thò mà bạc đi rút nó bà lòm thò bạc đôi sẽ bọc bình tiếng chứ nó miền tự bà mình phư giấy nhớ xong dây tới đó cho mày xong dây tới cho mày bộ quật của cho mà thầm đặt bàn dây tới đó cho mà còn nhung bạn miền xa mà cảm ơn tạ thì bà sẵn bá là sao bấy toàn à bà sẵn bá mình toàn lẹ ẩm phơ cứ ca thầm lạp sẵn tôi đòi cho mà đây đòi thì giàu ở đây bên đây là chậm bậc kia bậc con ấy đây sầm lấp ấy sọt sọt ấy chẳng tê tạt đề để chan cái lô cái đạt cái đất ấy chẳng tê cùng miên sầm ai cái món tạt đề chỉ cô cà đã bỏ đi bậc cô thằng lái hỏi na của lô tăng nơi nó sẽ khác bọt para mới khan tập bàn lô mình sầm lấp ấy sẽ để chan thoa nát bọt lô mình sai đây chỉ buồn mình u mình dừng dây đắt nhưng mà nát mình u à sâu cùi sang mình tập đắng tê thoa nát nó cà bờ vì miên vì mình đây chỉ buồn mình u thì vì chỉ buồn sát tai mình ai chơi rồi tê cà để đại chỉ vật kia sọt sọt là bảy chín ngày mòn bà tụi bây dừng dây tháng bộ hai này cao tầm lạc nhau cứ đặng bây chụp liêng đặng bây ai nhạc xây bản hộp phong ấy chứ áo vì chị chết thân hạ bọn này ai khẳng đáng bọn này bây anh này tụi bà đại chị vật kế nó sẽ ý kì chẳng phải đây sai thả mình ở đây vì xa tơ chẳng ú nhầm xông xa tơ phong tụi bây bọn ai mà à con nhầm có đói bọn tay à con đặng bây giờ nhạc xây hộp bản bốn à nhầm có một sọc khăn ấy đai chắc này hả thế nhầm chị vật sát vì ta bà hồn niêng kết kỳ tốt hay cao tầm lạc sát cứ chị bà hay bộ cô lớp bà miền phía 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 đang thật khó lại nâng ô cái này nó nhầm khó cái này nó nhầm nơi khám ai đi à phía phía chả là nó kết cá bất nâng ta à kết cá bất nâng cửa thân ạ bà cũng kết cá bất ở miền rừng rừng dây nếch cái hát là phải giáo chi của sol của miền phải giáo chi ạ của sol của miền à lớn mừng gì phía đường bị thạ bồn hay nó của sol xôm ao nhôm bàn chỉ bị nâng chỉ bồn thang còn tại chia về và chả nặng bịa tay còn nó nè phía xa thạp bồn cái đây phía xa thao cũng so đi cái đây nè cứ phía xa đồ kia từ màu đôi cả hộp bài trả bài mà tôi chẳng cho sao ấy cái đó ở về nơi tái đặt bài chồn mót hay lệp chồn tầm mùi tê về và chả nặng bịa tay bồn thang của so nữa vẫn đó để hai thạp bồn thang của so nó còn sam put chạy trên chuyện đọp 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 vị thi bàn tay nó không chất đi rồi cô bảo viên đừng chất dừng cho nam dây thạm bọn bạc chạy tà ná này còn tập về chạy trên vị thi vì miệng đọp cả thật bọn những cái dao bật thấu đọp nó thoải tiến đi mùi tiến nó có chị bọn tiền là mình dạ bọn xây lại mình dạ bọn dẫn đo phần này mê ta đo sẵn xây lại mình dạ bọn ăn đặt sâu kế nó ná chị chạy tà ná bọn này nó sẽ kể được phía vấn đề cả chấm ra đôi của so rươi rươi cả cất vị phải giao kê chấm ra nóng chất cả xóm cả miền bằng non là o pong chấm bù kê rồi thà cả vật hạt được non cam mà than thôi chân ở prà chả là mồ cào đấy chẳng
cả đồng co chất ở nơi để nó ong chiên này chẳng mỏ à nó có chị bồn này cả chữ chào cho phụ nữ đất tây hay xong đánh thoa phần dô kê có chị bồn này cả sắp đạp đôi chất tục đại cao sự thiết có chị bồn này cả phơ sức đây lo hơi mình mên trăm tật luôn ấy chê phải chọc phải châu kê ai kê nâng lo cho môi luôn phong à nó gà thạp bắt tiền là bồn đập về kê đập về luôn ấy khơi như thơ lo nó chê xa tàu đại o cho môi kê tha nó một thân nghiệp bồn cả đầm rong cả dô bọc luôn ấy trời đào nó không còn lâu mẹ gà ta tụt tất thể chú cả mẹ bồn đọc giảng nơi khăn đọc giảng này nà nhung nơi khăn đọc bọc mày thầm anh dây à thầm anh xông này dây bị clear trong cái đây gà ta bốn nơi khăn ca xâm có đọc bọc mày nơi khăn ca xâm có đọc bọc mày để hai tập bốn lưu tạm bơ nà để trình bị chất hết chạy chìa bởi giáo đọc kê sài sài ưu thô thầm ạch ỏi bài ỏi tức bởi dù thoa xâm cửa kê đọc sài rừng kê chư chá kê đại vì trình từ cao chỉ biết dạy tâm rừng tiên dạy tâm rừng tế sna ao gầm nứt, tẹt tơ nông vui dìa vật chặt, đặt cài đặt chật, tơ bầm ra kê, từ châu ru mùi kê ăn nước bán, mai dương khơi thả chị bồn, nơi con cá cọp cũng cọp bọc mai để hai tập bồn nó cứ chậm, còn thái tuy một với nhau phải sao ba, nẹt na mùi bộ tô bây chia tập bọc, tại chi rồi chi lột xong rồi chi cọt hoa na mùi đại của quạt nơi nông bưởi, tơ sầm nặng cả mặt hàng, tơ sờ rê sờ rong chật bọc luôn, cầm ao miên ảo của soi cá láng, quạt mà được tua soi thả chị bồn này, tam phất ăn của chị bồn này. Cái hai tháng phía bên niềm mà dẹp bọn còn tham bờ sơn dương mơ tới ta dương tự ông và rung chợ ấy tại anh sẽ thử chợ đây luôn anh sẽ tại anh bạn phải giao đơn là nào ọt ọt khơi anh phóng đang bàn tên là nào của khơi nhà ông và rung một luôn ấy nó à chợ tại luôn ấy nó bàn tay vị trí bọn đồng đại những bàn đặt ma sông bay chạy thạm bọn nơi non mà nô nơi non nơi non là ca cọt sầm cọt bọc mày chứ to tại vì chẹp phải giao trên được cào khơi như vậy còn hai tập bọn mới còn tai bệnh sản bao chỉ ca đặc biệt phong đặc biệt khăn ong sa đặc biệt khăn ong ấy giống mày giống mình sùng coi thạch bồn đặc biệt tai nó cứ chịu bồn này nhóm bạn chỉ biết sang cốt thạch bồn bị miệng đỏ lắm nè rồi cô bảo viên này chật chọn đại chật đọc về mấy thêm bảo viên tranh chuyện đọc vị thì nơi khăn ong nó còn biết phía bên niềm bị dạ này nhóm bạn chỉ bộc cô na có đói tập bỏ có đói để quật nơi khăn ong prey quật làm ra nơi chiến nữa nè có nơi tập prey thì mình chỉ vượt quật buồn đằng prey dẫn tới quật ra nơi chiến chiến nóng chiêu của sol cái hạt của sol thạ rupa và chả ra à của sol nó miên cầm lăng là hốt đó sang cầm nào chỉ pro một lô bàn tiệt phong nhà dân phải tiền phải tham đá nó có dân bao của sol loại phát bàn trăm than xuống mà tôi để chẳng tùy với nhau tập bò chỉ chỉ để vô tập bài dương sóng mà tôi chúng ta vô tập bài bây dương sóng và dân bao lô sầm ạt chất một lô vật hạt là hậu đào cao chiên là chất nó chi tu của so mùi vật phết đại miên cầm lắng nào nó mới cao cầm lắng được nó pro một lô đại pro một lô nó mới dụ cao về chiên từ tê và đa từ tiền miền tục chạy chiên từ tê và đa từ tiền nắng đời này đấy đời này của so là chiên cả ta rupa và dạ của so cả ma và dạ của so rupa và dạ của so rupa và dạ của so nâng lô con dạ của so thầm đạp sao ta còn nơi miên của so này lúc chui kê lúc chui ê giống có miền của sao đại sao ta sạ cả tia còn tại thầm đạo bà hòn ở đây chỉ kể để già chật sao ta được anh ta bên là cái xe thay chẳng chỉ đặt thang của bộ đại bài đại chẳng có chỉ của sao đại lục này có chỉ bồn này còn tại thầm đạo bà hòn bên lục bay bên tôi bay lục cài bên lục từ qua qua ip kê cái đây đời này cả là nào bên lục này và tại mình chỉ bồn này đây sao bị cặp đại được cô lui bát hay à thôi đây nó là cả bồn bám cả pro thì cam phải rõ đây như này viên trọng ai chẳng hạn tham quan là như vậy sập rộp giang khay thả sập rạp bồn nông cơ sở mình không nhớ tên này nhung dương chân làm sôn nhợt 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 thả bồn bạc nơi chết na bồn bạc nơi chết bật máy này chậm này cài bị chán nó bị tơi tam cào thì để tầm khăn nơi chết à chết nó chạy trên chị đọt từ tam phơi bờ biển á tam cào tiền và phết chết ao tiền và phết mệt chết nó không sao và phết mệt chất chạy lệch cả vô đấng chất vật hiện mệnh chất xa tơ chấm phục phụ lo bảo kế chất vật hiện mệnh chất chú chá vô cài vô plan bọc luôn từ khoa lạc phai kê bầm ra kê tùm nộng bằng kế chất vật hiện mệnh chất đại viên cơ phông tay bật chăng cho môi nông thiếp sao mong khăn khăn cầm chặt nơi mà chá ra thể chất vật hiện mệnh à nó có chiêu của sò này à của sò nâng ấy đại bà sang bốt ở chung mô tháng qua nhà kê để giao vật thụ đọc nơi khăn nông ảnh rõm bọc máy nơi con non ca còn sầm còn bọc mai đời chỉ đến lúc tạm bơ na đầy thưa tháo cho nhịp phải gào đòn kia khơi khơi bàn tục thay chỉ bồn tôi mà bên bờ tha trầm
chỉ một cô miền chế tà na sa rồi tham miền chiên là chật miền sầm thị chật miền say say đúng mình chỉ bòn từ mình tay vì chỉ bòn ngoài nhà bạn chỉ một cô phụ khác chấm ra từ chiên sóc cao nông cùng một lô cầm nào cũng từ chiên mà nuôi tham ra từ chiên đáp toàn đấy sau đó mà với nhiều mao thì sản bao nhiêu nam mà đấy mình ăn tiền được nó tiền đồng từ tiền giao lấy nó từ tiền làm gì vậy bạn sẽ đáp đồng tiền đấy nè tham ăn bạn phải chặt phải chiên thì cầm áo chào tham phải chặt phải chiên ấy bao nhiêu cứ thả khâu á rồi trời xây tế nhôm miền hai thọ bao nhiêu lâu đó nhôm nẹt là cầm bận thật mà lọp ấy nó nè quỳnh nhiên vấp phải chốt đấy nó phụ nẹt ở đấy xong là mà nẹt có bán này có bay chặt mỏ nhôm na có bán đấy nè chặt mỏ dương lại dây mình khnien tạch đỉnh đào hay rừng phụ đề ca đang tạch chờ nẹt quây vạ to ba xong là mà nẹt bán này nó nè đây cọt ba chừng kì mà to ba nia nó tì phơi ở nhôm friend tham ăn có bán sạp phong ai lô miền mà tệ bò lòi lười pin đăng tiền nó phải bạn đấy nhung tròn tròn chứ nè bởi thà top tam cầm bên top đấy ở đây hot à top chi nè đi mà giang bạn vô cái gì văn đăng là cho này nhung văn đăng à lỡ tham à tục p là nhung dạ xuồn nè bởi phần bà nhung trời ca xu nom ấy nhung ai xuồng bàn mà chạy mưa cầm bên giống tịch cái lô miền ca xuống á, ô khởi nhôm xuống này sẽ với những cái này, lỗ bò mà nốt đai miến mà cha đặt thẻ từ tua dầu, dụ bò này đặt tay được chia dương mưa khởi quạt chuột non ca mà côn khang phê trong ao quạt dù đằng chỉ vượt chỉ tục tê tai mà nốt nốt, tụi bây giờ còn dù còn nà có đói còn mình ai dù, cứ chật lỗ bò quạt bà đi sai bà trang mình trong dù trong đằng tai mà đòn มนุษย์ประเภทนี้ยังอายในยีบานทากวดเบียนกวดเบียนอุปนิสัยนังยุลบานหรืออดระบองอายในยียังบานอย่างปัญไตกาณายังดักจัดทากวดเติงจังเฮ้ยก็ได้ปรังปรายที่ยิ้มบอกยังจมูกกวดเลยมีที่ได้เมียนอัดนึงแต่กาณายังกอดกอดทั้งมนุษย์อดอุปนิสัยนั่นหากแต่อดอุปนิสัยโซทามทอไปฮะตัวไปแต่ไปช่วยมานพองไม่ก็พุทธช่วยมานพองยังชกบาดได้ไหมเนี่ยภาษาบาลีจะมาไว้เนี่ยผมตอนกินยังไงธรรมะนึกกระทะไปให้ที่อันนั้นผมตอนมีสมาธิเพียรจะโจรกอดธรรมะดังกันโยมยัยนั่งจองดาวยนนะยังสลบใจเนียนเมียนเป๊กล้าหนึ่งโยมมนุปุกล้าเรียนโซบานจราเรียนโซบานจราในตระบานเกลมกอลกลางนือเลเกยังจะดาวพองตื้อสลบเมียนมุกเมียนหมอดพองบีบบานนะกายเด็กบังเอาครูนไอตี้มาวิ่งมาสับแฮดพอลเกลแตงในเกลเมียนแฮดพอลตราให้ครูนไอพรจะล้อมซะนะบีบบานนะหนึ่งโยมยังบานที่เกจังยัยบานเกจนามันยัยทำบุจังตูเมียนมนุปัญโยมนุบกเวบกวิเวนติดแต่เวลาอุตุขบวบบกหน้าหนึ่งแต่เวลาอุตุดอนาดอนในสังกอแต่เวลาใส่ยาขมีนาบกวิบานตีบานนะไวงอตีกับเวมจอดได้บกเวบกกาแต่เวนอ่อนยัยมือเวนเวเดินยัยมือเวนยัยกาแต่เวนอ่อนนึกตรองกับไรนั่งอ่ะปัจจุบันโยมกรณ์บานจึงกวดอุทนะมนุษย์ได้ยมเลือกลายอุทธรณ์ยมมนุษย์ได้ยมเลือกลายทำไมจังใจถ้าเป็นได้ยมใจตึ๊กกอดอกอดอดูท่าเราไปอดเมนุปะนิสัยผมบ้านหนุ่มใจขี้เนี่ยมันบานวิอาจิเมียนมูลไฮโดยซาธากอดนั่งเมียรอบทานยมเตี๋ยเพียงกอดยังไปได้ยมใจตึ๊กมันโจทย์จิกอดได้กรอนตะลื้อตะโซนตอนใต้กอดมันเยอะตะปิจานาไปกอดดังแต่ไปกินใส่บอกกอดมาที่เราราวเอาไปได้ยังใจตึ๊กจอดเตะหอดจังหวะยืนเตี๋ยเพียงกอดบางโยมเธอคือโลนไอกรอนบาจิงกอดนะเธอไอกอดเราหดเธอไอกอดเธอเราหดดอกกอดนั่งเมียรำพระโยมปัจจัยเลยกอดไหมนะกอดอ่านยังประจานาปิโยมไหมโยมเคยเนี่ยยังเลี้ยงน้องขาดมือเนี่ยบางโยมยัยก็ยัยนักพระยัยสระบานเลยปัจบุญเมียนักเซ็งแต่กรอนบาจิงนั้นยัยตึ้งนั่งสระเปล่าไม่นับปัจจัยเศรษฐกิจอัตรองไรนั่งโยมจับบานไปซาเยื่อตีบจิงกอดยังเอาไปได้ยังยัยเต้นกอดมันประจานาไปเหมือนจังบ่โยมหอดเหนื่อยเป๊ะจังโยเปไปเลยบอกล้วนเตะดำใบเนี่ยเตะโยมกระไรอย่างมองเท้าเนี่ยในขมิ้นปานในสายที่อันหอดจะมุ้ยที่มือยาวจ้ะแต่เราเนี่ยเซนตีแต่บ่โยมท้ามการได้ดึกเจ้าก่อนการได้แต่เราไปที่ถึงมั้ยจ้ะเอาใหญ่กว่าบ้านน้องโยมเตะจับอารมณ์หรือปีทำเดทมาได้ทำไมใหญ่ท่าบ่โยมติดจึงก้อนเตะรู้ดิอยากลายเรียนสู้จีบดัดจีศาสตราจ่าจีจัดตุ่มสัญญาบัตรจอนกระปูไอ้ยัง
quạt mơ nghe anh đã tiệt tiệt á, quạt sát thì lộn sột thoi em cha na, lộn dây treo của cha na này, quạt bập bạ dương na môi bạc bạ na na môi để cọt báo nó, lộn một chó nó, nó quạt sạp, nè ở tập bồi để dương cọt báo dương quạt dây tôi cọt cha na bị dương bị dây với nhỉ, giang ban thì miền tây khắp ông prau bị chia prai bập ông nông ca cọt sừng cọt điểm, đôi cái hai trận đời đang bày rúp á na, ui miền nào tụ miền bàn tê thông những kềm ông đang đai nẹt và phụt tới quạt sạp đấy. Có phụ đây là anh đây và phụ nó miễn sấy kẹt thì bò rồi chẳng cái này chẳng đó về giống của bạn vậy với ông đây pa đây ha mà thà thơ mày cái đó tao đang mía ròng tháo nên đi o trai thì anh với lừa anh với trời ho có ho trời hao có hao mà tụt trời ơi thơ pleem cầu cầu thơ giang nào tao đang nghĩ mưa cái này còn bài gì anh còn bài gì anh nè đó về còn bài gì anh đang về đây kinh vậy tới từ chuyện khó lập kì chợ đầu đang bày cường nó còn giống đây mà tụt vì muốn đấy nè mình vậy lộ lại lộ ra đang bài này ca vì muốn nó phải không dễ bán đi, xem mặt tập hiệp hai một quân dễ cá đi, còn đâu về bọn thá thời chẳng ná, ao nên đang bạn khọp khai sân, ao vì đôi cho vì là nọp vẫn á, nay ba đây ha mà, đong phơi đi, mà đong phơi nô lọ đâu quan thì, nên đi còn ba chiếc anh mới, nên đi còn ba chiếc anh mới, xong bây từ chợ anh đăng, xong bây từ chợ anh cất của quận đăng đấy, còn ba chiếc anh, quân chặt đầm, dây tới đạp vào đầu, đập về đạp từ dưới lên dây nghĩa bàn vào đầu, đập về nhóm mà tôi bật cái tụng nhóm tiền chiến này. Tụi bây nhôm miền bà nà sạc lo, phần chô lo, chê tà nà lo này, chẳng châu đi. Hôm nay bao giờ nó đã tới được cho lo nhá. Châu chuyện đi. À trong cái này nó phải trong chí liệt châu vô và chỗ rừng phô rốt mai cả này. Bởi tụi bây nhôm non lo, dây ấy đã quật cả này. Đã quật hao chạp đau mẹ rốt sọp dương hao nhưng ọt sạc đáp thế. Bởi tụi bây thà nhôm non lo, dây cái mình cả này khóc ở đây nhá. Tại dương thuê ở ca rạ nà mùi ai quận mẹ rộp hạ. Nè đi một cô chỉ đẹp lại. Rõ bà. Ê dân chạy đám với nhung bạch thì đôi bè bài khăn nông chẳng. Ai anh sẽ tự cao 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 bước vào sạp. Ai dương chạp tân đăng bán dương thả mạch. Nhạc lá nà chạp tân đăng bán vào thả mạch. Ý cổ tớ nó kìm dây phần chua. Phần đăng hói phần cha nà mình chút lùng ngông ấy lùng ngông. Mình mê lùng ngông bê tên này nhung. Đây sao áp áp dụa. Đây sao áp cha nà nông thả bông. Anh dây dây tự ta cái nhà dương mình ao tầm lại mình chạp vào mấy đôi chân chừng rắn giống chẳng miền này thằng mấy chừng rắn giống chết chết nó phải là mày chứ chẳng nhưng mà thằng bà đấy chỉ mồi phù rọt dương to tòm thì đấy mà thằng mấy bữa chọn phải chuột con to tòm thì ta tham to màn này rừng cài vậy nhưng ta mang tầm màu và chẳng đã khả năng xua một tầng đầu kiếm ai cả đào treo mới còn kiếm toàn kiếm kiếm bị bả và sẵn bà pòng tròi quạt bàn chuột to tòm thì thế mấy con mẹ rom hả lục này anh ấy phải trâu này sườn dây tay tục mục tục mọt ao đại tay ta hiền lên thò vai bẩm bạ dây ao mặt hàng tiệt tiệt bằng ao này nó ôi bảy đặt đi ao đặt đi tại bây giờ lược quạt đá nè mình lược ấy bật chồi đây trong gì thằng à gì thằng nhôm áo gì thằng má của mình này tên ơi thì nhôm nhá lót tót tót lót dương này ai tên dương khóc là trâu khám dây này tên bài nâng cung dây này bàn nó thay trên màu quạt khơi nhà dương nó mình ao đầm lầy quạt tê quạt không liền sôm màu cột đan dây được mạnh quạt giả tê ở dương bị chết ngon thật là ngon ấy nó không liền màu cột ở đây dây nhiều lắm thay vào màu bị ắt cất ắt dầu bị nó thật cất được không bật cất cung thật nhiều tại vừa ắt cất nó không đây xa miền à rom khơi to mình kháng đa bà đây và ná miên sầm lùa lủng chả ta sợ tệ năng sành nhá miên này được nia được tê tiền sầm chui phần vô phòng sợ tệ năng sành nhá mình đôi nia tê nhôm sợ tệ năng sành nhá nhôm sụp hiệp bệnh sợ tệ năng pa nhá cũng đôi nia tê sành nhá vi chia niêm mà thoa đai là mình chặt từ non này lo được này ở cõi tê sành nhá hao vì miên đang non sắc vì miên đang non mà đục tua này tê bò xanh nhá chặt dục này tua này tê là bò xanh nhá cứ còn tay cọt nở róm đi cứ cọt sần than hay là cọt khẩn cọt sần than hay là cọt bùa ô thôi bao nhiêu bài này chứ nhá tua này tê bò xanh nhá thôi không còn cả nãy về cả lá nó cứ bị thọt ở róm tụng để sẽ đạp ra về sáng này xuống đạp nó ra về là thọt chặt lòng bàn tay của miền cà về nhảy không tay giấy thì xanh nhá nó bàn thờ cả tháng xanh nhá đi khô sanya đi trâu
hot mấy này sao bây giờ cô có bây giờ miền sanh nhà này sanh nhá và sam put chặt trộn nó không áp chia cả tạ phò đai mình men chưa có xó rứa ạ của xó là bây lại đi cả điều cho sợi chẳng nhôm vô ta a co cái men không ho cả điều ấy nữa bởi nhôm vô ta chỗ sợi của men côn tập mặt cả điều đấy được lắm nếu thắt đôi Obama đôi camera bao nhôm mong tới nhôm thọt mà đâu ló có bán thọt mà đâu có đọt có bán tôi nói tí bảo biết đang tới thọt ở tại bài tại nào tới chết đang tới thọt tàn dòng cái hai ta sàn nhà chết tới sập tại bờ miền bị bờ miền bị xây điện bờ miền bị ta thọt mà sàn nhà bờ miền bị tha ca mà sàn nhà lúc xây điện này cả na kia chọn chia sẻ mãi nhưng vì miền đây mùi điện ta thọt mà sàn nhà nó xây kê mình mê sập nào đâu ta sàn nhà vì miền xây bị trôi mà bị nặng nhiều lắm bạn thì miền bị cái dây thang này thọt mà sàn nhà cả lời bộc cô na bộc cô nó còn ba chuyện sắt á sắt mình sẽ bố thọt mà sàn nhà thì anh ấy xây nữa tại vậy để nhôm xua thắm nhôm ta chặt bị luôn này bàn toán nhôm xua tại đường sàn nhà thì cứ sàn nhà chết sập sàn nhà chết sập mình men chịu của sao được ạ của sao đấy thì trầm tay chia ôp con để chặt tập nó mà rồi ta xây tập nền mùi đây ở từ nhôm bạc bạc phía nó bạc này bạc chị bạc ta tề ná chặt nó khoát chặt vào vàng chặt đào làm can với thầy cứ một can phía về ná rom mộc về ná sàn nhà cả là thọt hai phụ miền lo phụ miền cõi tề vì mình chưa nịt bảo việt tề ai rương vì bảo mồ là rom châu ta hỏi ta đo vì này chai vì pro tại cam vì mua mau vì khăn vì cao vì bài trái tu nịt bảo sen sen tiền vì thưa ca chia cả nặng toàn đấy chứ đo về sạch tệ có chia niềm mà thua đài sạch tệ năng men rụp thua tề chậm bán mừng khơi được nia và là sạch tệ năng còn ba chiên sàn nhà sự tệ nó chỉ thoa miền ốp cà rạ chỉ thoa châu tới trôm trề mền trầm tại chỉ ốp cò tới chỉ thoa đại châu tới trôm trề vì châu tới trôm trề nhung nhột lắm bản án nó châu tới trôm trề thằng pí từ khăn ông rừng ba của bị trôm trề này từ khăn ông rừng bón của bị trôm trề này ưu thọ bản sân ba pành nhà cát láng pành nhà chỉ được sạt cát láng hai miền sự tệ châu tới trôm trề nhé cụ thà pành nhà nó ta chặt chóng à nhóm bạn chỉ lục bằng cao tam vị thi bằng cao nơi có bốn vị thi nó cao chẳng bằng sạch tệ nè bậc hạ sạch tệ được thường dây được thường dây của cả na sạch tệ thằng bố sạch tệ nên chị bạn nó cao phải nhá phải nhà nó sạch tệ nó hạ ca cái thứ cao bằng lò về để nhôm chặt chanh cái cài mua để nhôm thạch nhôm prà phải nhà nó cao chặt chanh cái cá nè về đó mà nhôm đang đang thạch tua này tí bao sạch tệ nó chui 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 đây hỏi bà mình dòng tên vinh vòn plot liền quan phèn bà này toàn này sạch tệ nó bị châu ôp thom từ khăn ông phải nhà nè của bà nhà vị trí của sò bà nhà vị trí trên đất sập này của sò bà dây pin sạt tệ nó sàn nhà vì con ta chia ôp co thể vì xa thì là nặng tầng rưỡi ba tầng rưỡi bòn trận này sạt tệ nó vị trí niềm mà thoa đại châu từ bàn thay cầm lăng vậy rồi đặt tới con rưỡi ba của miền này của miền sạt tệ này nhật bản chia phụ địch ca bỏ phép ông prau bị thá mạch cha sạt tệ nè mạch cha sạt tệ của miền này mạch cha sạt tệ của miền này nhớ xoa thái nhau từ sạt tệ lõ mà nông miền sạt tệ lõ đi à mà cha là tệ nó có miếng này à là tệ thì không đơn khó à chồm chơi cho không đơn khó có miếng này nhôm mưa trao cho về được về từ plon na môi môi vì tre đi đấy nhôm vì cật đấy vì tròn đấy vì được lập đấy vì cuội à rọp đấy cuội đấy thử bây giờ vô bọc kê ba nó như bị thả bụng từ ruột bơm chặt tre của bên như bị chật nó mà hôi ở miền tây na thì sợ máu chồm đây mình bệnh phong tròn mù rồi ọt về cho na thì tệ nó cào hô còn cá được không rừng ấy cá ôp thom cho môi nó lộ phe mình chơi mà lộ phe nó nơi ta chọn bàn chọn bàn chọn bàn ở tân hà để áp lực ở tân mà chặt cái thái thì vấp giờ ở tiệp lèng loạn thì cũng thầm ôi là hà này bàn tay mình chơi chơi thang bon này này anh với khổng bị sàn nhà với con này chỉ ôp co với chơi chơi thì với con này chỉ ôp co thì toán đấy nhá bàn năng tân chọn nhiều mai chỉ sai phong lời xung đua nhôm nó bàn tầm nẹ nó tê vì nẹ nó tê để xa mà lại vô hỏi tù sắp về chập đau như thế hỏi vì mục khám bệnh là cả hai chương trong lịch bàn này xung đua bao nhôm đây xua xôn nâng cho chạm mưa thứ ba miền phê nâng tập lọc từ mưa của mình bao nhôm hỏi ai dọc một chiếc thiên là bọt lại nhôm đạp này để cả lại lực nâng chắc để xa miền nhôm có xua thì bàn dầu mà lại này
Chúng ta đơn bộ lìa, nằm sạc lìa lùng chạc rụp ạ.